Den nomber di nos tur, Nos Mainta, nos kier desea bo un feliz mainta. Bon bini na otro edicion di Nos Mainta, hunto cu Smith and Dollars Coffee. Yama bo bon bini na edicion special cu nos tin awe aki na Fundacion Respetami. Pa mi ta un placer, hunto cu mi colega Xiomara, pa asina cu nos presenta bo otro edicion super bunita. Xiomara, un feliz mainta. Un feliz mainta, Ivan, un feliz mainta na cada un di boso. Moro, moro, feliz mainta na tur esnan cu a mainta lanta y nos ta bisa Papa Dios danki pa un otro dia cu nos ta haya di regalo. Bendiciona cada un di boso y mas ainda esnan cu ta cumpliendo aña awe. Hopi bendicion di Papa Dios, cu Papa Dios bendiciona siglo nobo den bo bida. Y manera Ivan a menciona, mainta nos ta ameno, nos ta asina contento di ta aki na Fundacion Respetami Caminda. Awe nos ta bay tin un programa dedica atrobe na tur locual cu ta cuido, proteccion y concientisacion tambe di nos muchanan, pa respeta derecho fundamental di nos muchanan y nan tambe hunto cu nan partners cu nan ta traha hunto cu tur otro fundacion. Nos ta riba mesun liña, Ivan, caminda cu nos kier cuida, protege y concientisa riba derecho y proteccion di nos muchanan. Exactamente, esey ta e meta di e programa awe, hunto cu nos invitadonan, y sin mas, mi ta sigur cu bay bira otro bunita programa durante e siguiente oranan cu nos lo ta presentando esaki. Dushi mainta, o e dia a lanta hopi dushi awe. Awe nos tambe tin un dia, loke nos tin cu bisa, jammer cu tin chance pa un tiki yobida, pero esey no ta bay pasa. Solamente si Papa Dios dicidi, bo nos kier laga un tiki bendicion, pero e dia lo tambe ta poco nubla y mas tardi tambe. Dus, esey ta mas o menos loke ta e proyeccion pa e dia di awe. Aki rato, den informacion di tempo, nos ta duna tur e detaye. Y obviamente nos por a mira e capsula cu ta birando rond di luna, cu cu cuatro astronauta, Artemis, un poco portret spectacular. Cuminsa e ciencia awendia, camera ta bira mas poderoso, poco portret sumamente bunita entre luna y mundo. Wow, ta, mi ta imagina bo ta sinta den e capsula y e emocion cu ta biba rond di esaki. Hopi bunita. Mi sa si bo a logra wak e? Si, claro. Si. Esaki ta noticia Hopi, hopi internacional, bunita caminda mes. cu ta haya tur hende ta follow esaki. Hasta esnan cu a follow e lansamento tambe di capsula aki na a sigui'e di cerca, esnan cu a wak tambe a graba, bo ta haya riba social media, hopi ta famia na cu a para wak momento historico atrobe, ta algo historico, un noticia internacional, caminda cu bo ta wak esaki a lansa y atrobe ta algo espectacular, manera Ivan a menciona. Cu nos tambe ta biba e momento aki Si, di ta bunita, historia. Ta bunita. Ami ta gusta e parti di ciencia aki, di espacio, strea, planeta. Claro, ta algo interesantisimo. Hopi bunita. Bon noticia tambe, 30, di bon, di, bon, laga nos semper bon noticia, pa 2 siman largo a bini un paro di tiramento di ambos banda. Esaki ta yega, pa cu yega na un paz entre tremendo guera cu ta tumando luga aya na Iran, cu ta causando cu mundo na e momento aki completamente prijs ta sigui subi, especialmente over di gasolin. Y si gasolin subi, tur cos ta subi. Awor cu ya caba diferente aerolinea ta anunciando aumento di prijs. Aki na Aruba, awe, gasolin ta bolbe subi, danki Dios nos por tende di parti di gobierno, cu nan a absorbe 50% di gasto cu nos lo haya riba gasolin, y esey tambe ta yuda un poco, pero pa cuanto tempo? Pa cuanto tempo nos por keda carga esaki? Y nos ta spera cu pronto lo bin un paz completo y negociacion tuma luga pa cu nos por stabilisa henter e economia mundial cu ta afecta tur hende. Nos a sobre durante di 2 siman pasa, ora nos a invita Dr. Andros Benmar, un economista, el a splica di tur e situacion cu lo bay presenta, cu ta presentando. Por cierto, na Europa ya e cos cu ta wordo papia di 2 siman pasa tambe caba, alertando tur e subida di prijs tambe. Y manera Ivana a menciona, no ta un secreto, nos tur cos ta bin di afo, tur cos ta bin cu barco, no? Y fuel un bes subi, ta pone cu tur productonan cu drenta Aruba lo subi. Esey ta un hecho. Hasta, por ehempel, na Europa, cu no ta rutanan largo, pero tambe ta busca hopi productonan di afo, tur ta subi, aya nan hasta ora bo ta wak noticia nan. por ehempel di Hulanda, bo ta wak cu e botonan grandi di piscadornan ta para, ya caba ta bayendo kisas pa dos siman, hopi no ta ni sali, van pasobra nan ta bisa e no ta make sense. E ta asina caro pa saca e boto pa e pisca toch bo no ta ni break even pa e placa enana. E ta un momento ora aki cu hopi hende ta para keto y ta Ta wak e influencia y impacto cu e guera akinan a tene riba mundo completo. Nos hoy wak si nos ta den e siguiente edicion nos lo invita un bes mas Dòkter Ander Ben Marapen cual lo splica mesco dos siman pasa e impacto cu esaki lo por tin no solamente riba e mercado internacional pero tambe akinan local. Exactamente. Sin mucho mas nos ta cla pa cuminsa. Nos invitadonan ta akinan. Nos ta bibo y directo for di Oficinanan di Fundacion Respetami, laga nos ban wak un rato kico ta kico di nos tempo y nos ta bek djis aki rato. Prome ku tur informashon ta bon pa bo sa esaki. Kondishon di tempu por kambia entre momento di produkshon i publikashon di e segmento aki i datonan ilustrá tur ta averahe. Aruba bon dia! Esaki ta un bista general riba nos tempo pa awe djerason ocho di aprel. Temperatura real 31 grado Celsius. Esaki ta loke nos servicio di tempo local Meteo ta informa pa e dia di awe, despues cu solo a sali pa seis or y 32. Detaye di e pronostico pa awe ta sigui djis despues di esaki. The Specialist, situá den Cayena Mall, ta presentá Pronóstiko di Tempo. Esaki ta e data bálido pa nos tempo pa awe. Temperatura aktual sperá entre diesdos or di merdia i tres or di atardi tin un máksimo di 31 grado Celsius. Kondishon di humedat i biento ta laga nos kurpa sinti un sensashon awe ku ta varia entre 33 grado mainta seis or pa 36 grado entre diesdos or i tres or di atardi. Biento durante dia ta supla for di direkshon normal, oost, ku un forsa di biento ku ta varia entre 43 kilometer pa ora i ráfaga di biento di 54 kilometer pa ora. E informashon aki ta varia riba diferente plataforma di tempu. Generalmente nos tin biento entre moderá pa basta duru. Nos shelo ta awe nublá pa basta nublá riba diferente nivel. Nubianan mas abou ku ta pasa bai i ta kubri nos isla entre seis or i meinta pa seis or di atardi ku un averahe di 64%. Despues di merdia nos tin solo parsialmente i ta mustra manera niblá. Pa e temporada aki no ta spera yobida, pero semper e ta welcome pa baha un tiki e kalor i e sekura. Chèns pa yobida awe durante dia ta 19%. Solo ta baha awe tardi seis ora i 52, esaki ta e situashon di tempu pa awe nochi i ta bálido te 12 or mei anochi. Biento ta suplando for di oost i lo keda moderá pa duro den ráfaga. Tur indikashon ta mustra ku awe nochi shelu lo ta nublá i no ta spera yobida. Promé ku nos sera, laga nos tira un bista riba e pronóstiko pa e siguiente dianan ku ta sigui. I esaki tabata e ultimo aktualisashon di nos tempo pa awe i e dianan ku ta sigui. Nos ta desea bo un dushi djarason i nos ta topa bek na e próksimo informashon di nos tempo lokal. Ever since I started wearing hands-free Glide Step Skechers Slip-ins, my other shoes are useless. With Skechers Slip-ins, I just step in and they're on. Try Skechers Slip-ins. Friskies World! Yes, let's explore it! Wow, it's made with real salmon! Look what I found! Party mix cat snacks. There's the delicious taste of the tuna we love! Mmm, definitely coming back tomorrow. Friskies, always more to explore. Want sleek that shines like a diamond? New Garnier Fructis Diamond Sleek with vegan keratin, semi-permanent technology, polishes frizz for instant diamond-like shine. Up to 100 hours of frizz-free sleek that shines like a diamond. New Fructis Diamond Sleek by Garnier. Arubinsens ta kompañá bo riba e kaminda di deboshon aki. Preparashon berdadero pa Siman Santu no ta sucede pafó, pero den e silencio di nos curason ta un tempo pa laga bai, cura y renoba nos fe. Sensia di amor di Maria, un aroma suave cu ta brasa bo oracion. Bela blanco pa ilumina bo djadumingu di rama. Y no por falta bo bela biña, un símbolo di preparacion y reflexion durante Siman Santo. Un variedad cu ta inspira bo debocion. Rosarionan, belanan y e imagennan religioso di mas bunita ta espera bo na Arubinsens. Bin buska esun di bo. Nos ta warda bo na LG. Smith Boulevard, shen seis, di nuebor pa shetor di anochi non-stop. Kla pa kontinuá ku e programa i risibí nos invitadonan pa awe. Awe nos tin un tema spesial ku nos ta kombersá kuné over di Fundashon Respetami. Pero prome ke esei nos tin un otro persona ku ta invitá awe ku sigur sigur nos ta dunele su honor pa motibo ku e ta un kara hopi konosí serka nos kaba i e ta un kara ku ta den preparashon e aiki. E fundashon aki ta selebrando su di dieseis aniversario I ta manera ayera, dia 20 di aprel, esaki lo tuma lugar i nos mainta lo tin un programa spesial serka nan tambe. Pa mi ta un plaser di yam'é bon bini den e programa pa nos kombersá un tiki kiko ta e preparashonnan, kiko tur lo bai hasi i kon nos ta mira dieseis aña despues kon e fundashon aki a yuda den hopi okashon i trese konsiensia i hasi kosnan pa nos tin un mihor bida i restorá loke ta historia. Hopi bunita. Pa nos un placer. Nos tin akinan Clifford Rosa. Con bai Clifford? Bon dia Evan. Contento di wak bo? Si, si, Bon bini si. den e programa. Danki, danki, danki un bia mas pa tin e oportunidad aki. Y sigur den un monumento, pasobra e edificio aki Edificio ki ta tambe ta un monumento, ya, e ta den nos nos area tambe, laga nos pone asina. Pero tambe un bunito fundacion cu ta haciendo e trabounan necesario pa, ya, pa proteccion di nos muchanan. Pero ya, pa nos e ta importante, ya, mirando ku nos muchanan tambe mester di e enseñansa di nos historia, i sigur awe ta un plaser di por, ya, komuniká ku bosonan i ku komunidat tambe tokante di e luna aki di aprel, kual pa nos ta un luna sumamente importante, mirando ku esaki ta e luna ku nos ta kumpli un otro aña di eksistensia. 20 di aprel ta, pa ser eksakto, ta e dia ku nos ta bai ta selebrando nos di dieseis aniversario. I ku esaki ya sigur nos ta hasi un yamada zowel na bosonan tambe komo programa di nos mainta ku lo ta ei den nos simposium ku nos ta bai tin na Universidat di Aruba dia 20 di aprel. Esei lo ta algo tambe públiko, dus eigenlijk bo por siguiele òf na via kanalnan di social media, pero tambe si bo registrá bo ta bai riba nos website Di www.stichtingrancho.org einan bo ta bai bo ta yena bo registrashon pa bo por registrá pa bo ta presente físikamente den e simposium. Dus esaki ta algu ku nos ta preparando riba dje oki. Sigur sigur, manera bo a menshoná e ta un monumento e lugá ku nos ta den aki di mucha chikito m'a pasa den e kaya aki semper m'a wak e pero awe ta promé biaha m'a drenta. Parti paden, no ta un bergüenza, pero bo sumamente bunita, hopi bunita mes lugar. Mantene y ta hopi nice pa nos mantene tipo di edificionan aki. Mescos durante 16 aña aki, boso como Fundacion Rancho a sa di mantene historia di Aruba den Rancho. Bon, e ta un trabou cu nos ta bin ta haciendo, berdad, mi ta parti di e, ja, a crea e fundacion. Pero si despues di 16 aña nos por bisa cu si, nos ta sumamente contento. Ami personalmente ta sumamente contento, pasobra awor aki, e aña aki, 2026, nos ta den un proyecto tambe piloto cu Hulanda y cu Fonds voor Cultuurparticipatie, pa asina nos mira con nos por mehora e fondonan pa asina nos traha riba proteccion di nos herencia cultural intangibel. Y nos como fundacion nos ta trahando riba botonan miniatura, cual ta un di e aspectonan, un di nan cu tin di haber cu un herencia cultural intangibel. Anto, pasa riba esey, nos ta trahando awor aki pa crea un miho manera, un miho plataforma, pa asina nos atende cu e fondonan tambe, pa asina como fundacion nos duna un empuhe, un sosten na e veld cultural, pero tambe e artistanan y esnan cu ta crea, ja, cu ta creativo. Clifford tabata t'ey for di cuminsamento di fundacion di 16, Si. 16 Dus aña eigenlijk, caba andando. 16 aña full speed. Mirando e pensamento cu a cuminsa cu esaki y 16 aña despues, kico a cambia? Bon, e punto ta cu tin un problema social enorme, anto pa mi ta kere tin biaha problema social ta kita bo atencion pa loke ta bo herencia cultural. Anto einan nos a sinti cu tin un trabou basta grandi pa haci. Paso nos por corda ora cu Museo Arqueologico a habri den bario di Rancho, den Schelpstraat. E un proyecto cu a restaura un monumento y a pone Museo Arqueologico. Pero ainda nos no a caba di atende cu e problemanan social cu tin den e area. Anto, esey ta un di e tematicanan tambe cu tin cu ta stroba un tiki e trabou di conserva nos herencia un tiki mas, ja, mas facil, laga nos pone asina, so no ta bira facil. Ora cu bo tin cu keda limpia lugarnan, bo sa cu normalmente mester ta limpi. Y asina e, ja, nos ta den ciudad, nos ta curason di capital di Aruba, dus hopi, hopi, hopi cos Sa, pa. Mi ta mira, ora cu tin barconan aden, si como awe tin barco tambe, tin dos barco grandi lo ta den awe. Turista ta sali cana y nan no conoce lugar, nan ta cana drenta den e area aki, bo ta mira nan ta cana y nan ta sinti nan cierto momento mi ta mira un poco desorienta. Bo ta trahando riba esey y tin hopi di esnan cu ta riba caya, cu ta bo sa, bo ta sinti e panico cierto momento di pasa den caya, cos ta diferente awe, mi ta mira un progreso enorme, pero esey bo ta papiando di un rato pasa di e problema social. Correcto, esey por ta un factor, nos bisa e por ta un factor, pero hopi turista tin biaha kier explora eigenlijk kico e isla tin. Anto hopi biaha bo ta bisa ta imposibel cu bo ta yega den un barco crucero, bo ta mira e misa catolico Bo ke yega nan. y bo ke yega nan. Dus eigenlijk, pa bo por yega nan, bo mester por tin Pasa guia, door. Bo mester por tin manera pa indica bo con pa yega nan. Y p'esey nos ta papia hopi di nos hanchinan tambe, paso via di hanchinan, bo ta yega misa. Papiando di hanchi, awe mainta ora m'a drenta, pa mi bin akinan, m'a pasa den hanchinan di playa aki pa mi yega. Anto m'a mira con importante of con un turista, un pareha turista ta sacando portret di un persona di edad. Mi ta kere cu ja, e un persona sinta, e no tin trabou, e ta djis sinta einan. Anto pero bo ta mira ki balor nan ta duna esaki. Anto e meneer su cara ta mustra asina, con ey, nan ta sacando mi portret. Sumamente importante. Correcto. Bo ta bisa, ban pone den caya aki mes, net pega cu misa San Francisco, cu nan tin un mata grandi, y tur dia tin hende sinta eynan. Bo ta comprende? Dus e ta algo cultural, e ta algo cu bo ta bisa hendenan ta yega hunto, pero nos por bay den pasado, Parque Alameda, dus eigenlijk bo tin diferente di e areanan aki rond den e vecindario, cu ta gewoon areanan cu bo ta yega hunto pa comparti y pa conversa y pa, ja, warda un trabou tambe, no? Paso biaha, e side jobs nan ta, bo tin cu sinta warda pa yega, esey ta loke cu bo ta mira. Mi ke bay wak e simposio, mi ke tende kico ta bay pasa den. Kico pueblo por spera durante e simposio aki? Bon, e simposio aki ta pone nos den un luz pa nos bay back 5 aña di Stichting Rancho y den 5 aña aki nos kier bay back na nos roots. Dus nos kier bay back na nos rais. Nos ke mustra e kamindanan ku nos a kana òf e kamindanan ku bo ta kana, pero tambe kiko ta e futuro. Anto ora den esei nos tin e konteksto un tiki afro, afrodesendiensia i nos ke papia di e afrodesendiensia na Aruba. Nos nos ta bai tin bishita di personanan di La Guajira un biaha mas, Pero ku ta bay papia over di Afro Guajiro, dus eigenlijk e sistema Afro Guajiro. Nos ta bay tin otro hendenan den di Caribe mes tambe ku ta bay papia over di Afro Caribe. I nos tambe ke papia di e desendensia Afro aki na Aruba. I pa medio di e simposium aki nos ta bay touch diferente topiko, pero e punto sentral ta e bek na rais. Anto bek na rais ke men di bo ta bay bek na bo roots. Komo fundashon mes tambe nos mester a stop un rato. Bai bek na, bo sa, na e komienso kiko ta e motibo pakiko nos ta wòrdu, sorry, fundá, ku ta pa konservá, pero asina ei tin diferente aspekto tambe na na Aruba, ku bo tin ku warda un rato, bai bek den bo rais, wak kon kos ta, bo sa, i asina ei prepará bo mes pa futuro. Bo sa, bo ta papiando algu hopi importante, bai bek na bo rais, pero hopi biaha bo ta skucha tambe di nos hendenan ku nan no ta, nan no ta, kon ta bisa? Nan no ta, mi haña e palabra korekto, nan no ta sinti nan ku nan tin rais desendente Afrika, e desendente di esklabo. Tin hende ainda ta keda ku e problema ei. E ta un, e ta un situashon hopi bunita pa sigui Traha riba dje pasobra nos tin ku kòrda riba e hendenan aki. Bon, no ta riba e hendenan, wak, no ta bai riba e hendenan so, sorry mi ta bisa esei, pasobra e ta un proseso históriko. Anto den e proseso históriko aki bo tin na Aruba vooral e parti indígena, bo tin e parti di e, ya, e afrikanonan òf e esklabonan ku a yega akinanan, pero e ta algu ku nos tin ku papia riba dje pasobra. Un esklabo ta un esklabo. Bo no mester tin 10,000 esklabo pa bo bisa ku bo lugá ta esklabisá. Anto e pensamentu tras di dje ta tambe, ya, kon nos por mira e rikesa kultural ku el a trese kuné? Pasobra nos ta kome e kuminda, nos ta kome kasi tur dia ku ta desendiensia di Afrika i nos tin asina diferente kos. Pero ora ku nos wak e kombinashon di bèk to na bo rais, bo ta bai wak un ratu bèk por ta bo tin un relashon ku e E parti di africano, pero por ta bo tin relacion cu e parti europeo, por ta bo tin relacion cu e parti indigena, por ta bo tin, bo sa, dus eigenlijk e ta bon pa cada un persona mes realisa su su buskeda, anto den e buskeda ey cada persona individual lo haya su mes un caminda, anto esey ta locual cu nos ke bisa, pasobra ora bo hib'e colectivo e ta algo diferente cu ora bo hib'e individual. Hopi bon. Clifford, danki pa tei un rato ku nos i mi kier a na bo e chèns pa bolbe invitá pa e simposio aki dia 20, anke nos mainta lo ta bai ta live einan pa asina ki nos engrandesé e dia bunita aki pa bosnan, selebrando dieseis aña kaba. Dieseis aña kaba. Sí, no, nos ta gradisí sigur bosonan pa e oportunidat. E luna di aprel aki sigui nos riba nos social media pasobra nos ta bai ta sakando diferente Ya, advertencianan, un di nan sigur nos tin cu gradici e fondonan di Herdenkingscomité Slavernijverleden, pasobra sin cu esey nos no por haci e evento aki di dia 20. Pero asina mes, dia 20 ta algo cu nos ta bay hinca den otro, 20 di april, conta cu si, dia 18 di april ta dia Internacional di Monumento, dus dianan di monumento, cual nos ta bay haci un un cos chikito einan tambe, pero sin laga afo e biahe cu Fundacion Rancho tin pa prome biaha pa bay La Guajira cu ta sali dia 29 di april, cu tambe ta bek na rais y tur esakinan bo por sigui nos ariba nos social media y sigur tur hende ta welcome tambe pa acompaña nos. Nos tin cu paga algo pa ta den e simposio? No, nada, nada, nada. Dus eigenlijk ta djis registra si. Paso si bo no haña un un hapje, bo no por bin bisa mi ku bo a registrá anto bo no a hañ'é. Dus eigenlijk registrá anto bo tin derecho riba tur kos. Exactamente. Clifford, hopi hopi danki. Danki I nos na ta boso. topa bek alki un par di dia mas. Sigur, sigur. Nos ta topa bek. Televidente, esaki ta nos mainta bibo i direkto for di bibo i direkto for di ofisinanan di Fundashon Respetami aki na Playa. Nos ta bek ku bo despues di nos bon informashonnan di nos nutrishon. Richard, bon bini mas, mas. Danki pa ta ku nos den e último parti di Peptide. Na Aruba, Ozempic ta hopi usa, Mounjaro ta basta usa i últimamente Retatrutide a kue e merkado. Ozempic obviamente ta ta numero uno, ya, tur kos ku bin promé bia ta bin ku su fayonan etcetera etcetera. Nan a mehor'é bai Tirzepatide, Mounjaro i nan a kabi hasié un kampion na Retatrutide. Ki ta bo eksperensia ku nan tres i splika nos ki ta diferensia den nan tres? Sí, wel Ozempic tabata e promé i esei ta un GLP-1 inhib agonist. Dus kiko ta hasi? E ta e ta yuda bo di baha bo apetit, bo no ta sinti ku bo mester kome mesun hopi, bo calorie calorie intake ta bira ménos. E ta traha riba un kos so, GLP-1. Esei ta e e e ta e ta e promé ku ègt a kuminsá duna nos e hope ku nos por baha peso, hendenan ku ta super bes por baha peso, etcetera, safe. E problema kuné tabata ku nos a kuminsá wak i awor bo ta bo ta skuch'é tambe, Ozempic face, bo bo ta pasobra e ta ora bo baha peso ku Ozempic, ku GLP-1, bo ta wak ku no solamente bo ta baha vèt pero bo ta baha múskulo. Awor nos sa ku pa aging, ora nos bira mas mas edat, despues di 35 aña bo ta kuminsá pèrdè múskulo, bo ta kuminsá pèrdè forsa. I esei ta e kos ku ta pone nos bira ku nos no ta independiente mas, ku nos mester bai un Maristella, ku nos ta kai kibra nos heup, etcetera, etcetera. Despues di esei nan bin ku Mounjaro, Eli Lilly. Mounjaro ta traha riba dos agonist, GLP-1, GIP. Awor, esaki ta ta mas efektif. Nan a wak ku nos por, hendenan por pèrdè hopi mas peso, e ta hopi mas efektif i no solamente esei, pero e ta traha, el a kuminsá traha tambe riba e selebro. Donde nos ta wak ku e hendenan ta pensa ménos riba kuminda. Nan ta, nan ta yama esaki ku ku e parti mental ku nunka nos por a touch, nos por touch awor. Oké, dus besides ku Bo ta bo no tin apetit mas pa kome hopi, bo no gusta kosnan vèt mas, bo ta kuminsá baha bo bo carbsnan, bo sukunan ku mester, ok, esei ta pone bo ègt pèrdè peso. Ora nos tuma Mounjaro, nos ta wak ku esaki ta baha, e food noise nan ta yam'é, ta baha i esaki ta un game changer. E medisina aki, e peptide aki, ku ta retatrutide, no solamente ta hasi dos otro kosnan, pero nos ta wak ku e hendenan ta pèrdè hopi mas peso, te asta el a surpasá e stomach bypass, gastric bypass. Dus gastric bypass ta algo di pasado, alright, pasobra e peptidesnan aki ta, e peptide aki ta mas efektif ku bo gastric bypass i ménos side effect ku bo gastric bypass. Dus, i plus nan no tin ku bai aden kita bo, kòrta bo stoma afó. Alright, kiko ta e e e kos ku nan ta papia di dje di di um di retatrutide? Retatrutide ta un e bamentu di peso ta kasi un side effect. E efecto mas grandi ta metabolic reset. Ta bo reset manera bo tabata 20 aña mas yong. Esaki ta increíbel. Plus, mentalmente e ta traha ku bo. Bo sa ka biscucha ku proteina, e komementu, claro, un lifestyle healthy ta e basico di tur kos. Nos por papia di HRT, nos por papia di peptides, nos por papia di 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 yen kos suplemento, pero e basico ta keda bo tin di cambia bo lifestyle. Ora e peptide y HRT ta bin como un super extra ice cream riba bo bida y ta haciele algo super super sabroso. Ey Rene, Yes. Rene, e number un kos ku nos por hasi pa biba, hende muhé foral i hende hòmber, ora nos bai di edat, ora nos kuminsá bira den nos kuarentanan bai ariba, sinkuenta, sesenta, setenta, ochenta, alright, resistance training ta e kos mas importante ku bo por hasi pa bo bida, pa bo keda independiente, pa bo selebro. pa bo kurpa, pa bo wesonan, pa bo meta. E ta, e ta mas importante ku tur otro medisina riba nos planeta. M'a caba di train cu Arnold Schwarzenegger na Venice Beach, California. E tin casi 80 aña. Ainda ta train. Y hopi Mawake, si. Ainda ta train. Si, increibel, increibel. Ainda nos ke bay. Richard, danki pa menciona esey, anto ora bo ta wak cu no ta René ta sinta zundra henter ora di con gym ta importante, pasobra bo ta kere gym ta body so. Ora cu Dr. Visser y ami papia di gym, nos ta papia di salud. No di curpa, no di talle chikito, no di gluteo rondo, nos ta papia di salud. Richard a caba di splica un biaha mas importancia di biba un bida saludabel, di check bo hormonanan, bo por combina cu peptide, pero logicamente laga un experto yuda bo cu esaki, el a splica caba con safe nan ta, con nan a revoluciona e bahamento di peso, cu hasta un peptide manera GLP-3 ta hopi mas safe y hopi mas barata, by the way, cu gastric bypass. Dus ya pa bo cuminsa pensa e bandanan caba. Richard, un biaha mas, masha masha danki pa e explicacion aki. Mi ta kere dos tema, cu ta hopi hot na Aruba ultimamente cu nan, tanto HRT como peptides. Awor cu mi ta spera cu nos hendenan cu a wak e programa aki sa mucho mas. Danki un biaha mas, Richard, danki abo y otro siman nos ta atrobe cu nos mainta seccion Bo Salud. Tene mi man, respeta mi y duna mi bo amor. Chikito kisas, pero mi curason ta sinti emocion. Educa mi, no ataca mi. Mustra mi direccion pa mi bira miho. Preveni pa no ripiti. Tur mucha merece un bida felis. Respeta, respeta mi. Pa mi siña respeta mi mes. Respeta, respeta mi. Preveni pa no ripiti. Un mensahe di Fundacion Respeta Mi. Bibi directo aki na Fundacion Respetami. Hopi bunita, e bunita jingle aki nan cu nos a pasa pa boso nan. Y awe ta un dia importante pa Fundacion Respetami. Nos di Telearuba, nos mainta ta gradici nan permiti nos ta hunto cu nan den un edicion special cu nos ta bay conta bo tur e trabou duro cu nan tini. Nan ta na caminda pa celebra hopi aña di existencia trahando pa nos muchanan, concientisando, trahando cu hopi otro fundacionnan riba mesun meta pa nos cuida, protege y respeta derecho di nos muchanan cu ta esencial. Anto awe mi ke gradici nan pa laga nos ta den nan cas, aki na nan oficina, cu ainda hunto nos ta bay tin tur esnan cu ta invita awe, nos invitadonan di honor pa nos conbersa cu nan riba un tema importante. Respeta nos muchanan, cuida nos muchanan y proteha nan. Feliz mainta! Bon dia, Shamara. Masha masha danki pa ta presente awe na nos localidad na Dominicanessenstraat. Awe nos tin edicion special pa conmemora e luna di concientisacion pa cu abuso di mucha. Dus nos tin un programa hopi special awe, caminda nos ta bay comparti diferente informacion tocante di prevencion pa cu abuso di mucha, pero no solamente esey, nos ta bay wak con e ta cana y, por ehempel, bay, por ehempel, ora e mucha ta un hoben, un adulto, un adulto mayor. Dus nos tin diferente organisacionnan awe cu ta invita pa comparti e informacion awe. Pero nos kier gradici algun sponsorsnan tambe cu a haci e bunita setup awe posibel. Misol? Si, nos kier duna un danki na Fantastic Gardens cu a contribui cu e rental di e palmitanan. E ta un sponsor di nan y tambe na Porky Logistics cu a yuda nos cu e transportacion di e palmitanan. Y tambe lo yuda nos pa por hiba esakinan back Fantastic Garden. Dus hopi hopi danki, nos ta aprecia boso. Masha danki. Hopi danki na nan, pasobra nan tambe ta mustra cu nan ta contribui, ta yuda y ta respeta y ta yuda nos. Trese un bunita edishon. Danki na bosonan, nos hopi kontento agradesí na tur esnan ku ta yuda awe i tur e invitadonan speshal ku ta forma awe e programa bunita kinana. E luna kinan bo a kabi menshoná ta un luna hopi importante, trese mas konsientishon posibel di ora ku e mama ta na estado bai te na ora yegada di e mucha tempu a bisa ora ku ya el a bira un adulto mayor. Tur esakinan bosonan den e edishon awe lo papia di kada fase di bida. Pakiko? Bueno, e ta importante pasobra ora nos ta papia di violencia e ta un ciclo. Dus por ehempel e ta cuminsa eigenlijk prome cu e mucha nace y asina e nace e ta den e fase di mucha, despues e ta bira hoben, adulto, adulto mayor. Y si bo no kibra e ciclo na un cierto momento, bo ta bay wak cu e ta bay sigui cana e resto di su bida, anto bra e por sigui pasa esaki pa futuro generacion. Pero nos ta laga esaki na man di nos coleganan di FCVR, Fundacion Contra Violencia Relacional, pa splica un tiki mas di esaki. Pero nos kier a bay bek na nos raiz eigenlijk, manera Xiomara a menciona, 35 aña pasa nos organisacion a wor funda como meta pa baha e casonan di abuso di mucha akinan na Aruba. Dus cu e trabou cu nos ta haci eigenlijk ta pa preveni e abuso di mucha pasa na Aruba. Y con nos ta haci esaki? Nos ta haci esaki por medio di bay scol, duna lezing. Nos ta, nos tin lezingnan no solamente pa muchanan, pero tambe pa hobennan, adulto y professionals. Dus nos ta duna lezing na mayornan tambe pa nan ta hopi mas consciente di, por ehempel, kibra e ciclo pa e no sigui. Y tambe pa professionals di con nan por señala abuso di mucha. Dus esaki nos ta haciendo pa 35 aña caba cu nos ta hopi orguyoso di dje y p'esey nos ta contento pa nos tin tanto coleganan awe di veld tambe pa contribuí na esaki pasobra esaki no ta algo cu nos a haci nos so. Nos a haci esaki cu diferente partnersnan den veld social y nos ta hopi contento pa cu esaki. No, nos mas ainda 35 aña ta algo di celebra y full e luna kinan y e resto di aña tambe ta bay tin hopi actividad y bosonan ta bay ta mas biaha hunto cu nos di Telearuba. Nos mainta nos hopi agradecido pa e oportunidad y cu nos por yuda tambe pa trece hopi informacion, concientisacion con mayornan hunto nos por lanta nos muchanan. E ta tuma un comunidad pa lanta nos muchanan. E no ta tarea di un dos hende so, pero e ta tarea di nos tur. I mas nos tur por yuda, mas mihó e ta ashoná. I akinan boso ròl tambe, tur loke boso bin ta hasi ta hopi importante pa nos komunidat. Sí, esei ta korekto. Nos ròl ta hopi importante. Awor aki na nan ku mi ta un stagiaria na Fundashon Respetami, mi por a kontribuí hopi na e desaroyo òf e uitvoering di sierto proyektonan. I un di nan ta na e luna di aprel ku ta luna di konsientisashon. E manera kon nos ta kontribuyendo, nos ta manda invitashonnan pa diverso skolnan unda ku nos ta bai duna presentashon na e muchanan. Dus esei ta e manera ku nos ta kontribuyendo pa e luna di aprel. I boso ròl ta importante, no? Pa 35 aña Kon bosonan ta trese hopi konsientisashon no na skolnan pero na tur otro manera boso a bisa partnersnan, boso otro organisashon, fundashonnan ku boso ta traha man den man ku nan tambe? Sí, esei ta asina. Nos ta trahando por ehèmpel ku diverso fundashonnan, manera nos tin awe nos koleganan di FCVR, nos tin HCLF, nos tin aki rato tambe Janine Rodriguez di Slachtofferhulp. Directie Ouderenzaken tambe. Dus esei ta nos manera kon nos ta kontribuí i tambe keda pendiente paso nos lo tin diferente miniserienan na kaminda ku diverso informashon tambe. Dus esei tambe ta na kaminda pa april. Awor mi pregunta ta dikon boso presensia den nos komunidat ta importante? Pa 35 aña kon bosonan a yuda pa forma No solamente nos muchanan, pero pa guia nos mayornan, pa reconoce ora tin abuso. Pasobra e luna aki ta di concientisacion. Nos no ke dis bay papia si tin hopi abuso den nos comunidad. We know, nos sa, lamentablemente. Pero con nos ta reconoce ora tin algo ta going on? Tanto esnan cu ta traha di cerca of no di tan cerca cu muchanan y como mayor tambe, con mi ta reconoce tin algo, something is wrong? Con nos ta haci esaki? Sí. Pa kontestá Xiomara su pregunta dikon e ta importante eigenlijk ta pa redusí e violensia den nos komunidat, mirando ku asina e kuminsá na e mucha. Tin un posibilidat si e mucha no ta konsiente ku esaki ta un problema òf e ta bai hasi esaki den su bida diario, e ta bai sigui. I nos no por para, nos no por lubidá ku e ta un tópiko ainda tabú. 35 aña pasá e tabata hopi mas tabú, pero awor aki, awendia, ku nos trabou ku nos ta hasi, e ta algu ku nos por papia mas abierto di dje. I pa ku e señalnan di abuso di mucha, mi ta lagu'e den man di mi sol pa papia un tiki mas tokante e señalnan mes. Danki Stacy. Pa ku e señalnan di abuso di mucha e ta hopi importante no solamente pa e dosentenan ku ta duna e muchanan lès, dus nan ta pasa hopi tempu ku e muchanan, pero tambe e dunador di kuido òf e adulto responsabel ku tambe ta pasa hopi tempu ku mucha òf un famia. Nos tin diferente tipo di abuso di mucha. Nos tin por ehèmpel lokual ku ta e abuso físiko. Abuso físiko hopi biaha ta manifestá, nos ta ripará e mucha ta bin skol, e mucha tin por ehèmpel plèkinan òf tin tambe manera tabaknan òf mordínan, sla, kimá, por ehèmpel na un parti di kurpa unda ku e mucha normal no ta yega. Ban pensa por ehèmpel riba e lomba, e parti di e chanchan. E por ta otro parti di kurpa tambe, pero esaki por ta un señal. Nos tin tambe lokual ku ta e abuso emoshonal. Mi ta bai duna un ehèmpel, bo tin hopi biaha mayornan ta yega na kas, mi sa nan ta traha, mentalmente tambe ta kansá, pero nan ta asina ke hopi riba telefon, e mucha ta papia ku e mayor, e mayor no ta atento. Esaki tambe por ta un tipo di abuso emoshonal. Nos tin tambe lokual ku ta e abuso verbal. Unda ku vooral e palabranan ku nos ta bisa ta hasi e mucha dolor. Por ehèmpel, bo ta bisa, No, bo ta kens, no, bo no ta sirbi, òf bo ta buriku pasobra bo no por siña bo lès bon. I e ta hopi importante pa nos ta konsiente ku tur lokual ku nos ta bisa tin un marka hopi profundo den un mucha. Tambe nos tin lokual ku ta e abuso seksual. Por ehèmpel, e mucha ta usando palabranan inapropiá pa su edat. Òf, por ehèmpel, Vagina of nan ta bisa palabra manera penis, por ta e mucha ta hopi chikito e no tin konosementu presis di kiko esaki ta, pero tambe dolor. Nos por mira por ehèmpel un uitslag na e parti íntimo tambe, dus ta importante pa nos por tene esei hopi bon na kuenta. Mayornan tira un bista wak si e mucha ta oké. I tambe nos tin lokual ku ta negligensia di mucha. Tin biaha e no ta wòrdu hopi Rekonosí ban bisa, pero e ta un tipo di abuso. Nos tin por ehèmpel muchanan ku no ta bai nan konsulta médiko na des manera debe ser na tempu òf vooral manera parti di djente ku ta onverzorgd. Nan por bin por ehèmpel skol kabei ta hopi na kònòpi, dus esaki tambe por ta señal no. Esaki ta algun di nan, pero si tin esnan ku ta wak na momentonan aki kier tuma kontakto ku boso, por ta kier wak, kier puntra boso, tin konan ku nan ta wak, nan ta bisa, mi ta sospechá tin algu ku no ta bon, ku ta pasando ku un mucha, nan por tuma kontakto ku boso òf tin por ehèmpel tur e, ban pone e puntonan aki un kaminda ku nan por lese wak, pa asina aki nan por sa i denunsiá, by the way, e nan mi ta bai un dia si ke trobe, Kon nos ta hasi denunsiá esakinan tambe? Pasobra e ta un isla chikitu. I si ami ta bisa hopi bia, ora bo hasi un kos, hopi hende ta tin miedu di bisa e kono ku ta pasando tambe. So tur hende konosé otro, ta un isla hopi chikitu. Pero mi ke bai bèk na e señalnan einan. Na unda nos por wak nan òf nan por yama boso, boso bisa nan, oke, konta mi kiko bo ta bes ta wak ku di un mucha pa nos sa si bèrdat e ta pasando dor di un òf otro abuso. Sí. Dus locual cu nan por haci, nan por seguramente tuma contacto cu nos. Nos number ta displayed akinan ariba nos banner. Tambe nos tin por ehempel social media, nos tin Instagram, Facebook, dus semper nos ta un message away. Y nan por yama tambe, nan por ricibi e informacion via yamada, dus por ehempel e señalnan. Pero na fundacion mes anos tin hopi booklets, nos tin hopi folleto. Por ehèmpel, un mayor, un profeshonal òf un dosente por bin na e fundashon tambe. Nos por sinta ku nan, pasa dor di e foyeto, nan por splika nos i aki nan nan nos por wak manera, oh oké, tin un sierto kombinashonnan, dus nos ta wak ku tin un patronchi, anto ora nos por duna nan e konseho ki kaminda nan por kana òf unda nan por mèld. Esei mi ke bisa, si boso ta haya, bon pone persona òf e fundashon, organisashon, ken ku ta ku reach na bosonan? I ta bisa boso tin un kaso ta going on di abuso, boso nan por verwijzen, guiele unda pa bai, kon pa kana esaki. Por ta e no ta ni asta den su seno familiar, e no ta hende ku konosé, pero e ta importante pa nos denunsiá kon aki no keda ketu. Pasobra mi ta bisa ora bo keda ketu bo tambe ta para pa abuso. I nos no kier esei. Nos no kier pa yu hende keda ketu pa via di miedu, paso tin kamindanan ku bo por kana i keda anónimo. Sí, esaki ta korekto, Xiomara. Manera Misol a menshoná awor, nos ta un sentro di ekspertisio, dus esaki ke men ku nos ta duna informashon na komunidat i hopi biaha tambe ora nos ta duna e lezingnan, mayornan òf muchanan tambe ta aserká nos, bisa nos, hey, esaki ta pasando, kiko nos por hasi? Dependé di e situashon nos por pake an di biaha den sentido ku nos ta bai papia ku nan. Pero ta por importante pa menshoná si ku nos no ta traha ku kaso, nos ta verwees dor na otro organisashon ku si ta traha ku kaso, den e kaso aki Biro Sostenemi ku ta e meldpunt na Aruba pa ku abuso di mucha. Pero no solamente e meldpunt, einan tambe por yama den kaso ku tin sospecho òf ta wak algu straño ku ta going on. Por semper yama Biro Sostenemi pa ku esaki. I mas ainda tambe ku bosonan por yuda den e proseso kinan. I si tin hende kier sa tur e puntonan kinan, pa abo e dia di mañan bo ta traha trobe direktamente òf indirektamente ku mucha, bo por rekonosé esaki i bo sa unda pa kana, bo sa ke kaminda pa bai. Kimen nunka duda den tuma kontakto ku bosonan. E number ta 582 4433, mi ta bai ripití dos number, 582 4433. Bo tin e otro ku ta 564 0270. 564 0270. Si abo tin kualke pregunta òf bo ta bisa bo sa mi mi ke haya un tiki mas splikashon riba e tema kinana, wak, ami ta bisa semper ta mihó bo puntra pa bo haya sa. I ku bo por yuda tambe ku e informashon ku bo sa, esei ta valioso pa mi. I ku nos huntu atrobe ta lanta nos muchanan. Mi ke gradisí bosonan awe pa hasi esaki. Mas aki rato mi ta wak mas di boso parti, esnan ku boso traha estrecho. Union ta hasi forsa. Mi ta contento cu bosonan ta un di e fundacionnan cu ta traha hunto cu tur otro fundacionnan tambe. Masha masha danki Xiomara y nos ta keda pendiente pa informacion importante cu ta bay sigui wor comparti awe mainta. Sigur, danki pa escoge nos mainta Telearuba pa asina aki atraves di nos planta nacional nos por sigui menciona, sigui trece dilanti tur locual cu ta importante pa nos muchanan, pa nos cuida, proteha nan y mas ainda nos ta traha preventivo. Hopi danki na bosonan. Aki rato ora nos ta bek nos tin mas di nos invitadonan. No bai ningun kaminda. Awe ta un edishon spesial na kaminda pa nos selebrá ku nan tambe 35 aña den nos komunidat. Un tremendo fundashon esensial, importante ku awe nan ta parti di nos komunidat. Aki rato nos ta ei. Arubinsens ta kompañá bo riba e kaminda di deboshon aki. Preparashon berdadero pa Siman Santu no ta susedé pafó, pero den e silensio di nos kurason ta un tempu pa laga bai, kura i renobá nos fe. Sensia di amor di Maria, un aroma suave ku ta brasa bo orashon. Bela blanku pa iluminá bo djadumingu di rama. I no por falta bo bela biña, un símbolo di preparashon i reflekshon durante Siman Santu. Un variedat ku ta inspirá bo deboshon. Rosarionan, belanan i e imágennan religioso di mas bunita ta esperá bo na Arubinsens. Bin buska esun di bo. Nos ta warda bo na LJ. Smith Boulevard, shen seis, di nuebor pa shetor di anochi non-stop. Since 1822, Smit & Dorlas has been among the most experienced coffee roasters in the Netherlands. Our mission is clear, to roast the best coffee to please the coffee lover of today. With 200 years of experience in the coffee industry, all those at Smit & Dorlas proudly work together to create the most professional blends, upholding superior taste and aroma. Attention to the farmer is also very important. That is why all our blends are 100% certified. Quality beans, attention to detail, dedication, and personal service from bean to cup. That is what we want to share with you in every single cup. Smit & Dorlas, roasted in the Netherlands and enjoyed in Aruba for over 25 years. After 40, we need skincare that works as hard as we do. New Triple Power Serum with peptides, hyaluronic acid, and vitamin C visibly reduces wrinkles, firms, and evens tone. New Triple Power Serum by L'Oreal Paris. We're worth it. nos ta sigui cu nos siguiente invitadonan cu nos ta combersa awe mainta awe bibo y directo for di oficinanan di Fundacion Respetami. Caminda nos ta tendiendo hopi trabounan cu ta tumando lugar pa asina aki duna balor, duna oido na nos muchanan chikito y tambe nos hobennan. Y importante nos ta bay combersa awoki cu dos trahador social di e fundacion di e Leadership Foundation. Nan ta situa por cierto na San Nicolas. Mi ta contento di tene nan awe den e programa pa nos ta combersa un tiki con nos ta empodera nos muchanan, nos hobennan cu nan tambe por bisa ora algo no ta bon, nan tambe por papia cu nan mayornan over di cualkier tema cu cu ta cu ta sinti. Pasobra ta ta bisa manera antes bo mester nan ta bisa mucha ta keda keto, no awendia mucha ta keda keto mas. Awendia nan tin e mesun derecho y e mesun poder pa bisa algo y pero semper keda cu e norma y balor. Hunto cu mi mi tin Kayla Rojas y tambe Josette Burger, Burka, Josette Burka cu ta hunto cu nos pa asina aki nos bay tende di nan con nan ta haci esaki for di momento cu e hoben drenta cerca nan te cu nan ta sali cu un diferente pensamento. Con ta bay? Bon dia. Bon danki, bon dia. Nos ta conversa cu Josette, no? No. Kayla. Kayla. Si. Kayla. Si. Kayla, boso trabou. Contame un tiki, un tiki basico pa nos por comprende kico boso ta para p'e. Si. Nos ta di Heart Centered Leadership Foundation. Ta un nomber hopi largo, no sa? Si, si. Nos ta para pa sostene hoben den nan desaroyo personal i nan bienestar dor di yuda nan diskubrí ken nan ta, kiko ta nan abilidatnan i kiko nan ke logra den bida. Nos ta hasi esei dor di diferente programa, workshops, aktividatnan na skol i pafó di ora di skol. Semper nos meta ta ku nos kier pa e hóben ta para stevig den su pianan. Anto nos tin diferente programa pa hasi esei. Nos tres metanan prinsipal, mi a menshoná ku nos ke traha riba ken nan ta, pero nos kier promové desaroyo personal, nos kier pa hóbennan tin un stèm pa nan partisipá den sosiedat i tambe nos kier pa nan duna bèk. Nos ke inkulká den nan un e parti di servisio, duna bèk na bo komunidat. Hopi bunita. Laga nos tende awor di parti Josette. Josette, ora ku e hóbennan aki yega serka bo, promé lugá, No ta fácil pa nan yega. Hopi biaha nan ta haña empuhe di nan mayornan, tende ki nos tin algo bon, nos kier pa bo hacié, nos ta tende, nos a lesa, nos a combersa, pero tin biaha e mucha mester kier tambe. Correcto. Con boso ta deal cu e hobennan aki? Di bera, bon dia by the way, danki pa e invitacion. Si, di bera esaki ta un reto cu nos ta nos ta wak hopi biaha. Pasobra nos lo kier pa e hobennan yega serka nos, pero nos ta hopi gradisido ku nos tin oportunidatnan ku nos por yega serka nan, ku hopi bia ta atraves di skolnan. Anto una bes ku nan eksperensiá den e skol kiko nos ta hasi en en realidat, esei ta un motivashon kaba ku nan ta yega serka nos. Un dje otro retonan tambe ta ta eigentlik ku ora nan yega serka nos ta kon pa mantené nan tambe serka nos. Pero e ta locual cu mi ta bisa nos ta hopi fuerte den dje como organisacion, pa nos e ta hopi importante cu e hobennan ta wordo mira. No simplemente an ok persona ta sinta eynan, pero wordo mira den sentido scucha y cu di berdad nan tin e espacio cu nan por sinti, cu nan por expresa di berdad ken nan ta, kico nan ta sinti, kico nan ta pensa. Paso en realidad e ta un proceso como hoben, e ta un fase no. Dje fásil ei. E no ta fásil pa identifiká kiko ta mi skillsnan, kiko, ken mi ta en realidat. Anto mirando ku nos ta krea e espasio den nos workshopsnan, den nos trainingnan ku nan por ta ken nan ta òf ken nan ke ekspresá di ta, ta hasi e espasio kaba ku nan ta sinti nan mes liber ku ei ami ke sigui partisipá. Osea, ora nos hendenan pa general, nos hendenan rubiano generalmente nan ta hende Ku ta hopi será. Nos ta hopi tímido, nos no ta papia fásil tur kos. Unless ku nos ta den un grupo ku nos ta sosialisá promé kaba, anto e ora nos ta kuminsá lòs. Pero mi ta drenta den un kamber ku tin diferente tipo di mentalidat, pensamentu, mi ta bisa bo sa kon mi ta bai papia di mi. Kon boso ta yega? Mi ta keda, boso ta e profeshonalnan ku tin e téknikanan pa hasi esei, pero ta interesante pa sa kon boso ta laga E hobennan aki los i ekspresá pa asina ki nan sa, pa boso sa kon nan ta pa drecha loke mester drecha. Bueno, esei ta un hopi bon pregunta. Un di e kosnan ku ku pa nos primordialmente ta ku wak nos ta purba ku nos seshonnan no ta hopi djis papia papia papia, pero ku e ta hopi eksperensiá i ku ta anan ta esunnan reflehando. Dus esei ta nifiká ku anos mester bin ku e preguntanan korekto. Pero promé ku nos por yega ku e preguntanan korekto e ta hopi importante ku anos tambe ta open di ken anos ta. No ta pasobra anos ta e profeshonal, Nos ta trahadó sosial, nos ta siña, anto anos lo sa mihó i esaki nos ta bin presentá. Nos por traha un programa en realidat, pero nos ta hopi di kiko ta sosodé den e e momento ei. Anto lokual ku sosodé den e momento ei, nos ta drai ku esei. Anto nos ta bin ku hopi, pasobra manera Kayla a bisa nos ta yama heart-centered. Anto nos a base di e heart centered nos ta traha ku diferente prinsipionan, diferente balornan. Anto esaki ta lokual ku nos ta purba siña espesialmente den e promé seshonnan ku nos ta duna pa nan wòrdu introdusí na kiko e balornan aki ta, kiko e prinsipionan aki ta i kon nan ta mustra. Anto awor anos ta bai eksplorá huntu kon abo ta wak si e ta algu ku bo ta hasi kaba, kiko nos por kambia, kon nos por mehorá. Anto e ta básikamente un introdukshon òf mi ke bisa un reintrodukshon, so hopi biaha na kas kaba nos ta bin ku nos prinsipionan, nos norma i balornan, pero hopi biaha bida ta sosodé ku ta hasi ku nos por kambia nos identidat un poko pa nos por sobreviví. Anto e ora nos ke krea e ambiente na unda ku esaki ta lokual ku ta e prinsipio i normanan ku por yuda nos yega na unda ku nos ke yega. Eksaktamente. Keila, bin bèk serka bo. Bo ta topa ku nos a papia un rato pasá ku otro invitadonan. E situashon sosial riba nos dushi isla ta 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 influensiá tur kaminda. Boso ta deal ku esaki tambe ora ku e hobennan aki bin despues ku nan open up bo ta bai sera konosí ku kisas e hoben mes no ta pensa kiko ta molestiando nan i e parti sosial aki ta hunga un ròl tremendo den boso ku hobennan. Kon boso ta eksperensiá esaki? Mi ta bai bek lokual ku Ivana a bisa awor, nos ta un sosiedat hopi será, nos no ta papia Abre mente, habrí di kiko ta going on. Anto hopi bia hóbennan tambe ta karga esei, ku nan ta karga, nos tin, hopi hende ta bisa tambe lokual ku pasa na kas ta keda na kas, nos no ta papia di esei. Anto hopi bia hóbennan ta karga esei, nan ta karga un peso, nan bagahe ta asina pisá ku nan ta, no, mi ta okey, mi ta okey, pero bo ta wak-e, bo ta wak-e den nan komportashon, nan sifranan na skol, i tin di nan ku nan ta, tur kos ta mustra okey, pero por ta un kos a pasa ku e ta krea un krak den den ful su su muraya, deri poko poko e ta kuminsá habri. Nos a mira holó, nos ta mira tur kos, nos ta traha mas preventivo, dus hopi bia na skol nos ta skucha un kos, pero tin bia tin hopi mas kos bou di dje. Pero hobennan awendia salud mental ta un tema hopi hopi ku ta hopi previlente. Nos ta skuchando hopi hobennan ku ta outomutilá, kòrta nan mes. Dus tin hopi kos ku ta pasando pero nos no ta papia abremente di dje. Nos ta kere ku nos hobennan ta oke, pero esei no ta bèrdat. Un tema ku bo ta bisa no kon ta sosodé na Aruba. Pero bosnan ku ta mak mei esaki, kisas entre bosnan ta keda habrí den un di boso dos kontestá kiko ta e éksito ku boso a wak den un kombersashon di un hende, di un hóben ku no kier a papia òf no ke konta, e ta hopi será i tòg despues bos ta mira el awe eksitosamente ta bai dilanti. Mi tin un hóben den mente. El a partisipá shete aña pasá den un seminario ku nos a duna ku su skol. Despues nos a bin top'é bèk na Kolegio EPI un par di aña despues. E semper ta joke, Boso a sekuestrá mi. Esei no ta bèrdat. Boso a sekuestrá mi, no ta bèrdat. Pero e hóben ki semper a wòrdu, e tabatin un label riba dje. E ta esun fastioso, semper ta lubidá kos. Anto nos a mira un progreso grandi den dje, den kon e ta para pa su mes, kon responsabilidat. El a bira un boluntario ku nos. Anto tur eseinan a yuda krea responsabilidat den dje. E ta ekspresá su mes mihó, kon e ta papia ku hende. Esei semper tabata un kos ku nos tabata papia kuné, bo no por papia ku hende asina, bo tin ku bo tin ku ta un tiki mas amabel. El a tum'é. Anto esei ta un di. Pa mi, mi ta kor, mi ta wak komo un di nos success stories, ku un hóben ku a haña un label riba dje ku e ta bai frakasá, anto dor di djis dun'é oportunidat, papia kuné i ta real kuné. No, no just bis'é ku òf ta un forma outoritario kuné, papia kuné meskos ku ta e ta igual ku bo. Nos a break the Esaki ta un ice. bunita mensahe ku nos tin pa tur nos adultonan, tur nos mayornan, nunka label un yu. E por ta hasi fasioso, e por ta kiko na kas, pero nunka label e, pasobra e mensahe ei tambe ta sali afó, e tambe ta bai mentre su amigo o amiganan ta bin kas, nan ta tende mayor, mama ta ah mucha mi sa kiko, bo ta kiko, nan ta hiba e redo aki den e grupo di otro muchanan i nan ta label ei tur kaminda i despues e mucha ta hiba e pensamento ku mi no ta sirbi pa nada. Correcto. Mi ta kere esei en berdad ta un mensahe hopi importante pasobra di berdad nos ta papia ku e hoben, nos ta traha ku e hobennan, pero na final di dia e hobennan no ta tur dia cerca nos. No ta nan no ta henter dia na skol tampoko. Dus nos tur den e ambiente di e hoben tin un influensia hopi grandi i komo organisashon ora nos ta traha ku e hobennan tambe nos ta bisa hopi lead by example. Ta e diferensia. Boso ta papia ku e mayornan tambe? Djis pa e tempu ku nos tin pa papia oki? Korekto, si, si. Nos tin un, vooral ora nos ta traha ku e hobennan di dieskuater pa diesshete aña. Un edat difisil. E mayornan tambe ta involukrá. Nos tin un kolega Dea ku ta hasi e parti aki, e ta hasi aktividat ku e hóbennan di dieskuater pa diesshete aña. I si mi no ta era un biaha pa luna òf zo e ta hasi ku e mayornan tambe, korekto? No, no, no un biaha pa luna. E ta den kontakto si konstant ku e mayornan, pero nos a kabi ser un proyekto tabata tin dos enkuentro ku mayor. Ku e tambe a duna e mayornan oportunidat pa eksperensiá kiko e hóbennan ta eksperensiá durante nos workshopsnan. Hey, hopi kontentu di tende bosnan un rato asina aki, ta poko, pero nos ta spera ku nos por sigui haña bosnan den programa pa nos por sigui papia di esaki. Na e momento aki boso mensahe, último mensahe pa nos por sera e kombersashon. Sigur. Ok, ultimo mensahe. Duna nos hobennan un chans pa expresa nan mes. Si kier mas informacion di nos fundacion, por haya nos riba Facebook, Heart Centered Leadership Foundation, of por manda nos un WhatsApp na sinku ocho kuater diesdos diesun. Sinku ocho kuater diesdos diesun. Hopi number pa kore. Hopi bon. Danki Keila, danki Josette pa e kombersashon bunita aki. Sigui buska nan, buska mas informashon, mayornan tuma un atenshon. Nos tin hopi kinan ku ta papia di e tema aki. Pone oido, pasobra nos tambe tabata mucha, ta diferente kon e hobennan ta awendia, pasobra nan me mag di bisa algo i bo ke krea un bon yu pa futuro. Hopi danki no. Nos ta bai den un break kortiko i nos ta bek ku nos siguiente invitadonan. Broken! Ever since I started wearing hands-free glide step Skechers sleep-ins, my other shoes are useless. With Skechers sleep-ins, I just step in and they're on. Try Skechers sleep-ins. Danki pa acompaña nos den nos edicion especial awe na Fundacion Respeta. Mi ta hopi contento y asina orguyoso di full team y di tur esnan cu a cuminsa cu e fundacion aki way back 35 aña pasa, cu e aña aki nos a celebra hunto cu nan. Danki tambe tur esnan cu ta contribui di un of otro manera, cu ta yuda nan, y tur nos hendenan den nos comunidad cu ta haci un bon rol y un bon papel pa nos muchanan. So, esencial ta cu awe nos kier trece hopi informacion dilanti, e parti di concientisacion, traha hunto, pero manera mi a menciona, y mi ta keda menciona, e ta tuma un comunidad pa lanta un mucha, y ta tuma un comunidad tambe pa hunto nos yuda nos mayornan pa ta e miho mayornan. Nos sa cu no ta facil, pasobra ningun hende no ta lanta ni nace cu un handbook con pa ta e miho mayornan, pero si hunto nos por yuda otro. Y esey awe ta meta tambe di e programa aki, no solamente pa nos trece dilanti con nos por reconoce algun punto importante di abuso, pa nos preveni esaki, pasobra nos kier trece hopi concientisacion, pero tambe mustra con nan ta traha hunto cu tur otro organisacion, fundacion, pa asina awe hunto nos trece dilanti y nos yuda forma nos muchanan, pa nan ta riba e caminda corecto, pa nos tin mas muchanan feliz y contento den nos comunidad. Anto caminda cu awe, entre otro, Fundacion contra Violencia Relacional, ta hopi importante nos papia riba violencia. Tur tipo di violencia no ta permisibel, ni ta aceptabel, ni tolerabel. Y mas ainda mi ta bay riba con e impacto aki di violencia por haci den bida di un mucha. Rijan, danki pa acompaña mi awe. Dia, danki pa e espacio y danki na Fundacion Respetami tambe cu a bin ta haci un tremendo trabou. Rijan, conta mi un poco di con e importancia di no hinca un mucha, never ever, bou ningun condicion, den un ambiente no solamente toxico, pero di violencia. Kico esaki ta haci cu mucha? Corecto. Hopi bia nos ta pensa cu como mayor, ora bo tin, bo ta pasa den violencia relacional na cas, hopi bia nos ta pensa cu e muchanan no ta wordo afecta of nos ta pensa cu nan ta mucho chikito pa por asimila loke ta pasando, pero nos tin cu corda cu nos muchanan ta manera un spons. Dus nan ta absorbe tur loke tin, nan ta sinti e tension den cas, nan ta sinti e violencia, nan ta sinti e maltrato y esaki tin un efecto hopi grandi riba e muchanan. Pero esaki ta yega tambe te na e nivel cu mucha por keda traumatisa. Claro, y cu dia di mañan e ta bay ta esun cu ta bay traumatisa otro si e herida, mi ta yama nan herida invisibel, no wordo cura, no wordo sana, esaki ta bira un problema, ami ta yam'e di un cadena di problema. Corecto. Wak, ora mucha ta lanta den violencia, un cas cu tin tension, humiyacion constante, e ta bay crea e bista cu e mucha aki tin riba loke ta relacion, e bista loke tin riba su mes, su amor propio, y e bista cu e tin riba seguridad. Un mucha, wak, abuso di mucha ta sucede den diferente forma. Bo pensa riba abuso fisico, e abuso emocional, negligencia di mucha, na caminda su necesidadnan basico no ta wordo cumpli, y ora nan ta wordo exponi na violencia den cas door di dos persona cu eigenlijk ta supposed di cuida nan y mustra nan kico ta amor, esaki tin un efecto. Manera bo a menciona, den poco palabra loke bo a menciona ta un ciclo. Dus e muchanan aki cu e heridanan di infancia cu no a sana, hopi bia aki cu nan ta haci, nan ta ripiti un ciclo. Mi ta bay splica un tiki con e ciclo aki ta hinca den otro. E ciclo di violencia hopi bes ta pasa den tres etapa. Bo tin e etapa di aumento di tension, na momento cu tin tension den cas, na momento cu tin gritamento, tiramento di palabra, abuso emocional. E mucha, e momento aki pa mucha ta uno cu por ta hopi fastidioso, e mucha ta sinti su mes inseguro, e mucha ta bira keto, of juist e por cuminsa comporta su mes di tal forma perfecto den bista di su mayornan pa e por purba evita e conflicto entre e mayornan. Anto, esaki tin un efecto. E di dos etapa ta etapa di incidente. Esaki ta na momento cu e violencia mes ta tuma lugar. Dus, bo por pensa riba e violencia fisico, dalmento, tiramento di cos, gritamento, etc. Esaki ta un momento hopi spantoso pa un mucha. E momento aki e ta sinti inseguro, e ta sinti cu no tin hende pa defende. Dus esaki ta crea miedo. Y bo tin etapa di reconciliacion. rekonsiliashon. E etapa ku nos ta yama e honeymoon phase, kaminda ku e persona ku ta maltratá su víktima den e kaso aki ta bai pidi diskulpa i ta hasi promesanan ku esaki no ta bai sosodé mas. Pero lamentablemente si no tin intervenshon e siklo aki ta just keda ripití su mes. I na momento ku mucha ta wak e siklo ki over and over again, e ta bai lanta pensando ku esaki ta normal den un relashon. Des esei ta ki bista e ta bai tin i manera bo a bisa. E dos konsekuensia mayoria bes ku tin pa muchanan ku ta mak mei violensia ta sea ku nan ta bai ta e agresor den un futuro òf nan ta bai tolerá e violensia den un futuro den nan relashon. I tur esaki nos por evitá dor di entre otro komprondé ku e mucha no por pasa den e kosnan aki. Awor si abo a kis pa biba den esei komo un adulto e ta bo eskohensia, pero bo no mester hinka bo yunan den esaki shona. Pasobra nos a skucha kaba kiko ta bai pasa ku e mucha ei ku pasa dor di un violensia, kon esaki e impakto i e E mi ta bisa trobe heridanan ku ta keda atras ta algu ku kasi nunka ta sana 100%. Ke men promé ku bo yega na un relashon i drenta un relashon ku bo sa kaba ku e ta bayendo robes, anto bo tin yunan involukrá, bo tin ku sali afó pa bo yunan pasobra e impakto ku bo ta bai hasi ta uno Hopi fuerte den bida di e mucha. Bo a tin un lista di konsekuensia ku por sosodé ku muchanan ku ta pasa den violensia. Loke m'a menshoná ta ariba ariba, pero den muchanan bo por bo por wak e nan ta haya ansiedat, depreshon, den muchanan mas chikito nan ta kuminsá pishi kama, nan tin nightmares, den hóbennan komportashonnan riesgoso komo manera uso di supstansia, no sa kon pa mantené un relashon sano i manera m'a bisa at the long run ku nan ta bira agresor òf nan ta bai tolerá e violencia aki. Kiko boso ta recomenda si esnan cu ta wak nos den momentonan aki, Rishan, lamentablemente ta pasando door di situacionnan di violencia? Kiko ta e miho cos pa haci? Mi no ta huzga yun hende, pasobra mi ta bolbe bay atrobe. Nos no sa situacion di tur hende. Nos no ta den bo sapato. Pero un cos si mi ta bay bisa bo, hopi flat, bo no mester te nan. Ni pakico ni dicon. Cualkier e motibo cu bo ta tolerando awor aki na e momento ki bo ta wak e show, un caso of diferente abusonan cu bo ta pasando door di dje, violencia, bo no ta suppose di keda eynan. Pero si bo tin miedo, mi ta bay riba dje awor ki cu Rishan a splica bo, bo tin miedo, bo no sa con pa sali, kico nan por haci Rishan? Wak, den e caso aki, manera cu bo a menciona, nos no ta huzga, Pakiko, si bo skucha bon, violensia ta algo intergeneracional. E ta un siklo, e ta un siklo ku e bon notisia ta nos por kibr'ele, pero mester di konsientisashon, apoyo, awareness, etc. Pero tambe ta importante pa komprondé ku e ta un siklo, e ta bai mas ayá di djis mi ta tolerá e violensia. E persona ku ta tolerá e violensia tambe tin un storia. E agresor tambe tin su storia. Kisas a lanta den un kas kaminda wak tata ta maltratá mama, etc. Pero sa ku tin ayudo. E mi sa ku e no ta fásil pa bai. E ta komprobá ku un persona por bai shete, ocho biaha promé ku e logra sali. Lamentablemente tin hende no ta logra sali, pero semper mi ta purba wak komo mayor òf mama, mi ta papia di mama pasobra esei ta e grupo mas grandi ku ami ta haña serka mi mes, serka mi na trabou. E amor ku bo tin pa bo yunan, loke abo a pasa den, Kòrda kiko a ki ki efekto esaki tin i buska ayudo. Tin apoyo, tin fundashon, tin diferente instansia ku ta traha riba e tereno aki. Bo no mester pensa, ah mi tin ku laga e relashon, pasobra ya einan bo ta e hende ta kuminsá spanta. No, buska informashon, sa kiko bo ta pasando, rekonosé ki bo ta pasando i E abuso, dus e efecto di abuso riba e muchanan ta hopi, hopi dañino. Pasobra na final di dia, manera mi a bisa, e ta un ciclo y e personanan aki ta bay pasa y tolera esaki den den nan futuro. Esnan cu ta kere cu esaki ta normal, pasobra manera bo menciona e ta un ciclo, pero tambe kisas tin añas ta biba den esaki. Nan ta bisa, ya, Mi n'ta wòri mas. No ta kuestion di wòri. E ta kuestion ku bo no por aseptá esaki. Ningun hende, ni edat ke tini, sea ta un mucha, sea ta un tiner, sea ta un adulto mayor, ningun di e konan ki, bou ningun sirkunstansia, Rishanne, no ta aseptabel. Pasobra tin hende ta bisa mi, no, pero mi tin binti, trinta aña kasá, anto semper e ta ta asina. Bo no por aseptá esaki. Ah, by the way, mi no ta papiando di hende muhé so. Mi ta papiando di e kabayeronan tambe ku ta wak mi awor aki. No ta aseptabel biba den un situashon tóksiko pero ku violensia. No ta aseptabel, Rishia. Wak, un mensahe ku mi ke laga atras ta, e ta humano ora nos ta komprondé i tin empatia ku otro. Pero loke no ta tolerabel ta komo pareha pa bo tolerá e maltrato di bo pareha. Nos por komprondé ku bo pareha wak nos tur tin un karga, nos tur tin un tas riba nos loma, nos tur ta drenta den un relashon ku un bagage. Pero loke no ta tolerabel ta aseptá e maltrato. Loke sí ta tolerabel ta ku bo ta komprondé e persona i e persona mes ku tin e problema mester sa di rekonosé ku mi tin un problema i buska ayudo. Pero kòrda ku bo no ta sentro di rehabilitashon Pa ningun hende muhé, ningun hende hòmber kibra. No, i atrobe, si bo ta sinti bo ke yuda e persona ei, bo tin ku buska ayudo profeshonal. Pero no pa e persona ei so, pa bo tambe. Pa bo tambe, pasobra hopi biaha, manera Richana a menshoná, nos tur ta kana ku un rugtas sin ku nos ta wak, invisibel, nos tur tin nos propio problemanan pa dil kuné. Pero una bes ku abo ta tuma bagagenan, maleta, rugtas, tur kos riba bo, E no ta tolerabel esaki shonan. Y atrobe nos kier lanta nos muchanan, awe nos ta bay pasobra nos ta kina na Fundacion Respetami, nos kier lanta nos muchanan di un ambiente bunita, un ambiente cu ta ideal pa nan, pasobra nos kier forma parti tambe di un tratado cu Aruba ta parti di dje. Nos ta celebra tur aña derecho di nos muchanan, awel un parti importante di e derecho di mucha ta cu e tin derecho na un bida felis, un bida di pas, di amor, no di un ambiente di pelea, di guera. Y hopi biaha tambe mi ta scucha hopi pareha ta bisa, si, pero bo kier pe tin un mama cu tata o bo kier pe lanta cu un tata so cu un mama so? No. Si it takes pa un mama lant'e su so of un tanta lant'e su so, let it be. Pero ta mas malo pa tin un relacion, un famia ta den un seno, supuestamente di hogar, pero e hogar ki no ta un hogar, e ta kibra. Hopi bia mi ta tende esei, mi ta keda pa mi yunan, mi yunan mester un tata un mama. Un yuna mester mama ku tata felis. Tin biaha nan bida ta mihó na momento ku tata ku mama ta separá pasobra ya no tin konflikto, pero si ta keda ku e parti di co-parenting. Pero un hogar kaminda ku tin violensia ta hasi mas daño na un mucha ku si mayornan disidí pa separá. Importante den esaki ta esnan ku ta wak na momentonan ku kier tuma kontakto ku bo Rishan, kier kisas informashon, esnan ku ta bisa bo sa mi mester un ayuda hopi urgente, nan por tuma kontakto ku boso no? Sí, sigur ku sí. Nos tin nos liña di ofisina ku ta 583 54 00, pero tambe nos tin nos liña di piket ku ta liña di emergensia ku ta 567 1670. I den e kaso kinan mi ta bai atrobe riba e mucha ku e hóbennan, ku tampoko no ta no ta normal pa bo tolerá esaki. Doesn't matter si ta bo mama ta esun ku ta hacié, ta bo tata òf un persona den famia, pero no ta tolerabel ningun tipo di violensia. I doesn't matter di ken e ta bin tampoko. E no ta aseptabel. Ke men hasta muchanan ku por ta wak, osea nan tin fakansia ora aki, nos hóbennan ku tambe ta wak i nos repetishonnan, by the way, nos edishonnan ta riba YouTube, Dispesan ku ke bai wak esaki bek, e ta importante pa buska ayudo. E no ta, e no no mag di ta ku bo ta guli manda bou e kona kirishan. Korekto, si. Semper tin ayudo, manera mi a menshoná tin diferente instansia, nan por aserká nos tambe pa ayudo i nos komo adulto mester kòrda, sea bo ta maestro, sea bo ta un familiar, sea ku bo ta un bisiña, nos tur tin un ròl importante pa hunga den bida di e muchanan. I si bo ta wak algu ku no ta bon, denunsiá esaki. E no ta bon. Si bo ta wak, bo ta un hende, bo ta percibi ki ta bon y malo y bo ta wak cu algo is wrong, e ta wrong sho no. No, pero e ta mi bisiña, e ta bon hende. No. No, pasobra e ta mi primo, e ta mi prima, nan ta nice hende, nos ta lanta chi. No. E no ta aceptabel. Bo en ningun circunstancia, ni tampoco pa ningun pretexto cu bo ke pone. E no ta aceptabel sho no. Y mi ta bay bek Awe na esencia di nos muchanan. Mi ta vocifera esaki den nomber di nos muchanan, nos hubentud. No laga e criatura e lanta den un ambiente malo, toxico di violencia. Hacimi un favor, shonan. Nos tin hopi muchanan, lamentablemente na Aruba, kibra door esaki. Y Rishana a menciona algun di e consecuencianan aki cu ta bay largo cu e muchanan. No haci esaki. Sali awe for di violencia, for di e relacion ey cu bo tini Ku no ta bon pa bo ni pa bo famia. Jean, mi ke gradisí bo i un bes mas, bosonan t'ei pa tur esnan ku mester di bosonan i danki trobe pa traha huntu ku Fundashon Respetami tambe. Danki. Hopi danki Rishan Awe ku ta huntu ku nos i den edishon sosial di Awe Mainta Shona nos tin mas di e partnersnan, mas di esnan ku ta traha den koperashon Pa nos trece mas cerca nos muchanan, pa nos cuida nan, proteha nan y mas ainda, pa nos tur hunto haci nos rol. Nos tur tin un rol den comunidad aki. Ban haci eshonan. Aki rato mi ta bek. Arubinsens ta kompañá bo riba e kaminda di deboshon aki. Preparashon berdadero pa Siman Santu no ta susedé pafó, pero den e silensio di nos kurason ta un tempu pa laga bai, kura i renobá nos fe. Sensia di amor di Maria, un aroma suave ku ta brasa bo orashon. Bela blanku pa iluminá bo djadumingu di rama. I no por falta bo bela biña, un símbolo di preparashon i reflekshon durante Siman Santu. Un variedat ku ta inspirá bo deboshon. Rosarionan, belanan i e imágennan religioso di mas bunita ta esperá bo na Arubinsens. Bin buska esun di bo. Nos ta warda bo na LJ. Smith Boulevard, 106, di nuebor pa shetor di anochi non-stop. Frisky's World! Yes, let's explore it! Wow, it's made with real salmon! Look what I found! Party mix cat snacks. There's the delicious taste of the tuna we love! Mmm, definitely coming back tomorrow. Friskies, always more to explore. Broken! Ever since I started wearing hands-free Glide Step Skechers Sleep-Ins, my other shoes are useless. With Skechers Sleep-Ins, I just step in and they're on. Try Skechers Sleep-Ins. Wipes and cleanser can irritate your sensitive skin. Switch to Garnier Micellar Cleansing Water all-in-one. Gently cleanse, remove makeup without harsh rubbing. Soothe and hydrate. From the number one micellar brand in America, by Garnier. Y nos ta continua riba e mainta bunita aki, mainta di informacionnan sumamente al caso, cosnan cu nos tin cu para keto un rato riba dje y mira e trabou cu e profesionalnan cu nos ta conversando cune cu nan tin, especialmente riba riba derecho di mucha y derecho di hobennan y awor cu nos ta bay touch un tiki riba derecho di e adultonan mayor cu tambe mester di nan proteccion. Nos ta nos sa cu nos ta den un comunidad cu Tin vergrijzing, contento di tin nos oma, opa, nos papa, nos mama cu edad grandi bibando hunto cu nos ainda, pero nan no ta mucho chikito mas, nan mester sigui haya nan atencion y e abusonan cu ta tumando lugar mester stop tambe. P'esey nos e combersa awe meinta cu Belkis Engelhardt cu ta combersando cu nos, e ta un trahador social na e Directie Ouderenzaken. Kon bai Belkis? Bon dia. Bon dia, bon bini y laga nos kita e nervio un tiki. Sí. Hopi nice pa bo ta akinan hunto cu nos pa asina aki nos por tende di bosnan, especialmente na e momento aki tin un meldpunt cu ta birando mas y mas activo. M'a comprende caba bo sta ricibiendo yamadanan caba, anto ora bo ta tende bo ta ricibiendo yamada e ta haci dolor. Sí. Sí, bon dia, bon dia pueblo di Aruba. Tambe mi ta bisa danki na Fundacion Respetami pa invitacion y tambe awe mainta cu a invita nos. Di ki forma abuso familiar ta tumando lugar y kico ta e urgencia cu bosonan como e departamento cu ta traha directo cu esaki loke ku bosan ta konstatando. Sí. Ta asina aki ku awor aki nos ta bai lansa loke ta trata e meldpunt, kaminda ku sea un persona anónimo por yama anto para loke nan nota ku no ta kuadra pa ku abuso mental, físiko, finansiero, kono ku no ta kuadra pa ku e grandi por yama meld esaki, pero tambe E por ta famia mes, e grandi mes ta sinti ku algo no ta tumando luga bon òf mal uso di su plaka, e kuido di djele. Anto e ori nos tambe por bai wak esaki un tiki mas serka, anto ori pa wak ku nos por guia e kaso kinan. Si ta un kaso ku por ta no ta kai bai nos departamento, nos ta verwijs esaki pa e instansia konserní. Di cual nos a traha cu varios instancia. Nos a traha hopi di cerca cu Direct Sociale Zaken, Hospital tambe ta nos melding y KPA asina tin hopi mas instancia tambe. Ta depende kico ta loke ta e caso, corecto. Loke ta e caso. Pero kico ta impulsa esakinan cu bo ta bo ta sinti cu ta alarmante? E negligencia mi ta bisa ta algo hopi grandi, anto e negligencia ta bay na hopi mas hopi mas leu pasobra cu fuera di financieramente no bo por tin hopi yu hopi famia pero si nan no ta nabe atencion tambe ta pone cu tin ora hasta mentalmente bo ta bay atras tambe como como hende no anto mi ta bisa no ta cuminda so un hende mester haña pero tambe e cariño e conversacion anto pero e conan basico di un cas un persona tambe mester y nan ta grandi mi ke men ta hendenan cu a traha hopi aña sirbi nos pueblo fuera di ta por ta un mayor cu a na bo cariño na bo bon educacion nan tambe merece esey awor cu na grandi. Nan ta bisa no bo ta lanta baby bo ta duna e tur cariño despues sigui bira grandi bo ta bolbe bira baby bek pasobra bo mes no tin E forsa pa hasi tur kos, bo ta dependé yori di bo yunan ku bo a lanta òf esnan den kas. Anto nan hopi biaha nan no ta bai duna bo mes kos bèk. Sí, anto pero esei ta kaminda nan mester e e kariño i tambe e ta bai eksigí un tiki mas, no? Nan mester un tiki mas kuido, anto esei tambe ta bin ku su pasenshi, no? Pasobra ku e e mantelzorg ta bai ta kaminda ku ta bai eksigí un tiki mas, anto Casa di cuido tambe nos ta guia, pa mi no lubida di nombra esey, pa cu loke ta trata e beleid, pa tur cos por cana optimal na e casa di cuido. Tambe nos ta brinda ora cu ta pa e mantelzorgernan tambe cursonan cu nan por sigui pa asina nan por keda haci nan trabou na e nivel corecto. Kico ta e strategia den momento aki cu bo sta usando pa interveni den e casonan aki cu ta dunando resultado? Bon, awor aki e ta mas e onderzoek bo ta hasi, dus e persona ta hasi e melding, bo ta tuma tur e datosnan, anto diep un tiki mas den e kaso. Dus fuera ku bo ta wak si e persona akinan tabata na un òf otro instansia kaba, bo ta wak e kaso, analis'é un tiki mas i wak si e informashon ta kuadra, anto eri pa por guia e persona akinan. Pasobra ku, ya, bo por haña melding ku tin biaha ta kuadra i tin biaha no, no? Pero i tambe nos mester wak, tambe ta hopi importante pa wak e persona akinan di di edat mentalmente kon stabil e ta, no? Pasobra nos tin nos grandinan ku ta hopi bon mentalmente, ku ta hiba konversashon kuné. Sí, anto pero papiando ku nan bo ta siña hopi, no? Juist, juist. Entonces esei ta Ki ròl e famianan ta hunga den sentido, bisiña, no famia, bisiña. Pasobra hopi bia tin bisiñanan ta mira kosnan straño i ku e e yunan òf e hendenan na e kas mes no ta no ta duna niun atenshon. Anto tin bia un bon bisiña ta bisa bo sa fika loke ku nan ta hasi. E bisiña ei tambe por mèld? Sí, sí. Esei ta tuma lugá hopi, pasobra nos tin hopi di nos grandinan ku ta biba nan so, anto ta e bisiña ta esun ku ta duna un man. Anto e bisiña ta esun ku por ta ta nota ku e persona ta bini atras, e tin e tin miedo no pa e persona ki algu no pasa den su kas. Anto eri e ta esun ku ta hasi e e yamada. Tin biaha ta pasa kantor tambe serka nos, den kual nos ta situá na Zoutmanstraat uno. Anto ya, pueblo ta bon bini pa pasa wak nos lokalidat i tambe si bo tin informashon ku ta Relevante pa nos, di importancia, semper ta bon bini. Sa, mi ta, mi ta añadi na esaki Zoutmanstraat. E vrouw ta bisa Zoutman, no unda Zoutmanstraat? Mi conoce Zoutmanstraat, mi ta tende nomber, pero djis kisas bo por bedei hendenan un tiki mas exacto unda bo sa ta situa. Si, Zoutmanstraat ta tegenover de misa protestant den Playa, den cual ta ta un gebouw bieu, mi ta kere hopi conoci pa hopi di nos grandinan. E ta renobá i e ta hopi bunita, dus mi ta kere bosnan tur ta bon bini pa pasa akinan ante tira un bista. Komo un profeshonal ku a studia i ta trahando awor e materia aki, kiko ta e abusonan ku ta bin mas dilanti serka boso? E abuso mental ta esun ku ta bin mas hopi, dus e físiko no tantu, pero mas tantu e mental kaminda nan ta papia ònbeskòp ku e mayornan, nombra nan nòmber. Antombra, fuera ku por ta e persona ku ta duna e kuido tambe por ta tin bia ta kansá pasobra e ta un trabou pisá no, kaminda ku bo ta ofresé guia òf ayuda na e grandi, pero mi ta kere e rèspèt mester keda, esei ta di hopi importansia, pero esei ta un ku ta bin hopi dilanti, dus e mental. Kaminda ku bo no ta wak esei, pasobra ta verbal nan ta bisando e persona esaki. I kon boso ta intervení den esei ayori? Ok, esaki ta, e ta varia. Dus tin bia bo tin e, ta bisa tur dos problema ku ta bin dilanti, anto e e físiko bo ta wak e mas lihe ku bo pasa mende un melding. Pero si ta verbal nos mester wak si e persona ta den un kas di kuida òf ta na kas, anto e ku wak si por haña por ta un otro persona bin kuida na kas, un otro familiar Of bo sa si no bo ta dirigí na e instansia kaminda ku por wak tòg den bespreking ku famia kon pa solushoná esaki. Pasobra bo tin ku saka e grandi di e, komo ta bisa, den e situashon òf ta kaminda ku e persona ku por ta ta kuida e grandi no su ku sak'é anto e ri pa pone otro persona I esei no ta bai fásil tampoko. Esei no ta fásil pasobra nos tin tekòrt na esakinan. Ya. Hopi víktima hopi biaha ta duda pa kon e ta bai buska yudansa pa motibu di miedu, e tin kisas bèrgwensa, e tin duda kon e ta hasi esaki. Kon boso ta purba stimulá e grandinan aki kisas ta wak tambe awor ku ta bisa bo sa tur dia mi ta duda pa hasié pero tòg skuchando bo na e momento aki mi ta bisa bo sa mi ta bai tuma e paso aki. Sí. Ya, e ta fácil pa un hende djafó papia, pero mayoria biaha e ta bin, bo ta bisa e hendenan mas serkano, ta esunnan ku por ta ta hasi bo e dolor mas grandi. Pero bo ta hasi esaki anónikamente, sorry, bo ta yama, anto eri nos ta wak kon nos por yega tòg un solushon, pero semper si e grandi ta esun ku ta laga nos bisa bei, ku por tuma su desishon, nos ta papia kuné wak kiko e mes kier. Pasobra ta su desishonnan ta konta na e momento einan. Anto eri nos ta wak kiko nos kiko e mes kier, kiko tambe ta pensa un solushon, anto eri huntu nos ta traha pa wak kiko ta bienestar di e grandi tambe. E sosten, e siguridat aki ta pa tempu largu òf pa tempu kòrtiku? No, nos ta purba traha pa esaki pa bai pa un tempu largu tambe. Tambe nos ta traha hopi, ya, si ta ku famia, bo ta sinta ku e famia, pero si ta ku instansia tambe bo mester sinta ku nan i Si ta trata ki nan di kono ku no ta kana bon por ta di un kas di kuido eri mester meld esaki dor. Tambe ya bo ta wak e seguridat di e personanan aki i tin bia no ta solamente maltrato no bo tin hende ku tin e soledat tambe dus eri bo ta wak ku tin hopi fundashonnan ta lanta ku ta hasi aktividat ku e grandinan anto eri por ta wak si por ta ta algo ku nan ta haña great pa bai anto por pa sosialisá. Bo ta bai un par bia pa siman, bo ta haña otro persona bo komuniká kuné, disfrutá. Un departamento manera ku boso tin, kon leu boso por yega den un aktuashon? Mirando sierto konan ta pasa, boso a purba papia, no ta biniendo nada, no ta hañando solushon. Kon leu boso por yega komo departamento pa intervení pa e persona adulto mayor aki haña su atenshon? Sí. Atrobe ta dependé dje situashon i dependé unda ku e grandi ta. E grandi ta na kas, e grandi ta na un un na un un kas di grandi. Dus si ta asina kòrda ku nos ta trata ku e beleid. Dus e personanan di e instansianan ku mester kumpli ku esaki, di e kas di grandinan. I si ta na un kas, si ta asina leu ku por ta e ta un peliger pa e grandi, ku mester hasi un denunsia, esaki mester tuma E ta lugar. hasi un denunsia. Sí. Dus e ta dependé kiko e kaso ta. Pasobra e ta trata mas tantu wak si e no ta kore un peliger pa su mes, p'e grandi, òf e ta kore un peliger pa otronan. Otronan mi ta papiando di hendenan rondó di dje òf su komunidat. Tremendo. E parti emoshonal ta hunga un ròl hopi grandi. E parti finansiero ta hunga un ròl hopi grandi. Sigur. Ta kosnan ku boso ta haña hopi bia den boso den boso departamento pa atendé kuné. Kon importante esakinan ta pa bosonan? Finansiero mi ta haña ta un parti hopi importante, pasobra na e parti finansiero nos ta yega na e parti emoshonal ku famia por ta ta laga nan famia un banda, pasobra por ta nos ta papia global herensia, nan no haña pida herensia, nan no ta bai wòri kuida nan grandinan mas, nan no ta bishit'é, nan no ta dun'é kariño, pero nos mester kòrda esaki ta exi, kon ta bisa sòri, loke e grandi mes ta ta deseá. Dus esei ta un parti importante, pero tambe e e amor ku e persona mester haña no ta tur ta base finansiero. Anto tambe importante pa nos grandinan lesa bon prome ku firma dokumentonan, pasobra esaki tambe ta tuma luga hopi biaha, Awor e e grandi no abuso. por lesa bon mas, e ta haña e e yu, nieto, tin biaha einan tambe ta bira un problema dikon e nieto i ami ku ta yu. Sí. E diskushonnan aki no ta kaba nunka. Sí. Ya, mi ta pensa semper pa e ta e grandi su eskoho, no? El a traha p'esei, ta ta su eskoho esaki ta i nos mester por respetá esaki, anto para keda dun'é mes un kariño. Nos ta stimulá mas tantu pa e grandinan por keda kas tambe, kaminda ta den nan hogar, nan safe zone, kaminda nan ta sinti nan bon. Claro. Pero si esaki no ta bai of bo sa e no ta un luga, un hogar safe mas p'el ku e mes no por bai om den su kas e ora ei bo por referí na un kas di kuido. Pero atrobe e kas di kuidonan e mester tin e moda pa por paga esaki tambe i e mester por sintiel kontento di bai akinan. Nos no por obligá nan esaki. Berdad, bo no por obligá niun hende nada. E importante pa nos papia un rato riba e meldpunt, kiko ta e number, kon nan por hasi esaki, tin famianan ku kier hasié òf kier tuma e paso aki, kisas awor ta un bon oportunidat pa bo por konta nos. Sí. Nos number di telefòn ta dos ochenta, sinku sero, sero kuater. Tambe nos tin Facebook i Instagram. Tur luna nos tin videonan hopi kòrtiku pero hopi informativo kaminda ku bosnan por lesa anto bra por ta ta Kosnan ku bo tambe ta wak riba kai i señalá ku ta importante. Anto ora bo ta bisa, no, esaki no ta ta algu m'a pensa di por ta un abuso. Kaminda ku bo por hasi e yamada. No ta solamente yamada pasobra bo ta wak un violensia. Por ta un yamada tambe pasobra bo tin un duda òf pregunta kon pa bo hasi sierto eskohonan. Dus esaki bo por hasi libremente. Mi email tambe di meldpunt ta belkis, B-E-L-K-I-S, punt Engelhard, E-N-G-E-L-H-A-R-D-T, at doz dot aw. Tambe esaki lo sali riba e skerm di kual bo persona por notel i por tuma kontakto ku mi libremente. Fantástiko! Bo ta ese hopi nice. Abo hunto ku bo koleganan naturalmente bo tin hopi trabou hasiendo riba esaki i ta un departamento hopi importante i esensial mirando Nos grandinan mester di atencion, nan mester di un hende, un departamento cu ta yuda cuida tambe, pasobra ta Yuda importante. y scucha nan tambe ta hopi Y scucha nan. importante. E ta un departamento hoben ainda, to? Sí, pero sigur cu tin hopi yamada caba. Sí. Dus e tin su su Bo ta keda peticionnan. di biaha sorprendí cuanto yamada, anta awo cu bo sta haciendo mas promocion, ke men boso tin, boso ta capacita pa ricibi y Sigur, duna sigur. atencion. Nos team ta hopi fuerte. I semper bereid pa sirbi nos grandinan i nos pueblo. Mi ta spera ku no tin wachtlijst. Nos ta nos por yama i mei libremente nos ta atende bosnan. Hopi bon. Belkis, hopi danki pa kombersá ku nos. Hopi pabien i sigui dilanti ku e bunita trabou ku bos ta hasiendo. Masha masha danki. Esaki ta nos mainta. Despues di e break nos ta bai ku mas. Esaki bibo i direkto for di Fundashon Respetami. Herencia ta historia, cultura y naturalesa. Nos grandinan ta bina palabra pa conta nos di nan bida, e bario na unda nan a lanta, scol cu nan a bay, trabou cu nan a haci y hopi mas. Ta importante pa nos sa nos historia pa sa ken nos ta, di unda nos a bin pa asina sa na unda nos mester bai. Herencia ta duna bo e yabi di pasado y e porta pa futuro. It is extremely important to me that the stories we share are authentic and that we strive to tell both perspectives. I've been a local to this remarkable island three times and a tourist too many times to count. Our Home Your Holiday celebrates Aruba. There's a reason why Arubans are so patriotic and there's a reason why visitors keep coming back. Let's dive into the elements that makes Aruba our home and the perfect holiday. nos ta continua den nos edicion special. Danki pa acompaña nos y ta hunto cu nos. Si abo tambe tin cualkier sugerencia, bo tin pregunta, bo por inbox mi persona riba plataforma social. Bo ta wak mi persona, Xiomara Iveron, Ivan Kelly, bo tin tambe Alison Geerman. Of si no via di Telearuba bo por tuma contacto cu nos. Nan ta duna bosonan nos number, caminda bosonan por comunica semper bay cu nos. Esun di Telearuba ta cinco ocho cinco un mil. Bo ta juffrouw masha lief mi Andreina, e ta verwijs bo di biaha pa nos. Pero danki pa ta hunto cu nos un edicion special. Pa mi di berdad un honor di por a duna realce y elogia nan pa 35 aña dunando servicio den nos comunidad cu ta Fundacion Respetami. Hunto cu nos tambe nos asina contento di awe por combersa cu Janine di Slachtofferhulp. Janine su tarea den nos comunidad ta hopi importante, Shona. Y ta un tarea cu mi ta bis'el y un rato pasa mi a bis'e, Mi ke nunca drenta den su zapato ni bistia ni cana cune. Pues esaki ta un trabao hopi pisa. Anto papiando awe di concientisacion y di proteccion y cuida nos muchanan Janine, abo ta e prome yama den situacionnan fastioso hopi biaha pa duna un man pa asina aki pasa door di procesonan dificil den nos comunidad. Nos no ke yega eynan. Nos ke kuida i protehá nos muchanan, nos hóbennan. I aki ta unda bo ròl ta hopi importante tambe trahando, por ehèmpel, ku Fundashon Respetami. Buen dia Xiomara y pabien cu e 35 aña. Sí, Ana, nos ta selebrá hunto ku nan awe Jani. Jani, kontami un poko kon bosonan ta traha den kooperativa akinan, Ana. Kon bosonan ta traha hunto pa asina aki trese, mi ta bisa atrobe, i yuda forma muchanan mas felis. Mas bo sa contento den nos comunidad. Wak, Xiomara, bo sa e trabou cu nos ta haci ta un trabou hopi amplio. Nos ta traha cu maltrato, e por ta severo, e por ta mortal, e por ta kico cu ta. Nos ta traha cu muchanan cu ta worde abusa, desgracianan, muchanan riba caya, muchanan cu ta droga. Numero, e cosnan mas straño nos ta traha cune. Nos ta wòrdu yamá for di Centrale Post, manera Centrale Post yama, nos ta drenta. Hopi bia ta drenta ku por ta nos mester bai hospital òf nos mester bai un insam òf nos tin ku bai un kaminda, un departamento. Ta yama e departamentonan, kere mi tin departamento ku ta gewoon bisa mi Janine ban. Nos ta bai huntu òf nos ta kana huntu i nos ta buska yudansa. Pero e yudansa por yega asina, pero despues ta kai. Pasobra unda nos ta hinka un mucha, nos un tin. Nos tin ku tere dos, tres ora òf propia te siguiente dia, hink'e ku un tanta, hink'e ku un hende, promé ku nos por bisa ku e mucha ta kere. Tin mucha tambe ku ta lanta kontra nos, nos no ke bai nan, pasobra boso no ta biba ku nos, boso no sa kiko ta pasando ku nos. Kio, kiko e ora ei? Janine, mi ke bai un rato asina aki riba e parti kinan. Nos mester urgente Di antayer a caba un centro vooral pa muchanan pa hobennan cu mester wordo saca per direct di nan nucleo familiar of per direct riba caya unda nan ta biba, si bo a scucha bon riba caya. Pasobra un dies aki Janine ta bay riba esey. Hopi di nos ta papia di negligencia di maltrato. Bo sa cuanto mucha hobennan tin den adiccion actualmente? Mi ta coy un districto. Oranjestad, unda nos ta awe. Nos no tin un centro pa hinca nos muchanan. Realidad of no? Ta berdad. Nos tin muchanan cu ta hui fe cas, nos tin muchanan cu ta biba den nan. E lugar ta conoci caba. Nos ta trahando awor aki pa drenta den e lugar ey. Ora bon, ora nos drenta eynan, e muchanan ta lanta contra nos. I bo mester sa kon di papia ku e muchanan aki tambe. Si bo bai yama nan pa nòmber òf yama nan pa bestia, pa buriku, pa e kos, bo no ta bai bini niun kaminda. Mas nèchi bo papia ku e muchanan aki, nan ta bai baha na bo nivel. Hopi bia, ami no tin e problema ku esei, nan ta baha na nos nivel i nos ta papia ku nan. Pero atrobe, nos no ta bai einan, nos no ta bai einan kaminda bo hinka nos, nos no ta bai tal kaminda. Manera Xiomara mes ta bisa, ta djawo nos mester, nos mester di añas kaba i mayegi papia ku e hopi añas, nos mester un lugá. Si bo no sa, bin kana ku nos, òf bin kana ku mi, òf duna mi bo number, mi ta kana ku mi, i bo ta weta kiko nos ta haña riba kaya. Tin bia bo ta haña muchanan ta bisa bo flat mi no ke bai, òf nan ta bisa bo pasobra no tin kuminda, no tin paña, no tin kiko, no tin tòrna, nan ke bai un skol. Tin hende ku sa dehó na kinanan? Ami sa e yamada berdad di gobierno nan ta bisa mi shini kiko bo por a hasi tende tin bay ta fe bo mes un saco bo ta sake of tin otro hende ta yuda bo of ora bo tin cos bo ta duna nan pero niun hende no sa e dolo ke muchanan tin efo nan sinta cu nan puntra nan nan dolo wak kiko nan dolo ta. Kiko ta e problema kiko ta e kern di e cos ki ban Mi mama bisa tin koki dos fla. trabao mi mama tin dos trabao. Mi tata no ta ku nos, mi tata ta biba ku otro hende, òf un tata ta bin buska problema na kas hala bai, òf e mama no kier habri su boka pasobra e ta wak su muchanan pa nada no pasa su muchanan, e ta protehá su muchanan. Tin bia muchanan tin ku kore bai seka wela, tin bia wela no por tuma e muchanan, wela tambe ta traha. Bo ta haña mucha sintá pafó den kurá. Ki ki mi shiba den kurá? Sí, pasobra mi tin ku sinta warda pasobra mi no bai na kas pasobra mi no tin nada di kome ke kome akinan. Si un mucha bisa bo ke tin e no tin kome òf e no a kome pa dia, kiko bo ta hasi? Kuantu mucha? Awor nan sa ku e fonan tin mucha ku ta bende nan kurpa? Nan sa pakiko nan ta bende nan kurpa? Hopi hende no sa. Kon aki ta tumando lugar Janine? Abo ta wak, bo ta riba kaya, bo ta binti kuater shete eyfo. Esaki ta e realidad di Aruba? Ta Aruba, ami ta bisa como ne ta, ta Aruba. Pero nos ta para ketu na ne, nos ke sinta cana cu ne. Ami mes ta saca ni un potret ni nada, laga mi bay cu bo bay wak kico ta kico. Ban sinta ke muchanan. Cuanto biaha mi ta traha hopi sera hunto cu Hunto Social Azaki con aki ora nos subi caya no no ta cos cu nos ta haya. Muchanan no ta baña pasobra nan no por paga e awa. No ta muchanan no por skeiru nan djente pasobra nan no tin nada. Kiko nos tin ku hasi? Trese nan mi kas? Si mi ta tin un kas mi ta tuma nan. Pero kon? Johnny, bo yega i vosiferá esaki, di ki tempu kaba komo nos mester un sentro pa nos muchanan, nos hóbennan? Vooral atrobe nos ta papiando awe di traha preventivo. Nos ta papiando awe ke ta tuma un komunidat, un komunidat nos tur, asta ami, pa yuda lanta forma nos muchanan. Nos papiando awe di respetá mi, respetá e muchanan, nan derecho. Aruba ta parti di un tratado internacional. Nos ta celebr'e den grandi tur aña. Derecho di nos muchanan. What about e centro akinan? Di ki aña bo ta bogando pa un centro, Janine? Mi ta kere mi ta iba ku pensioen tòg, niun hende no ta ntende mi. Mi ta pidi, mi ta bogando ku aki hopi tempu kaba. Mi ta wela en esta pa mi ban wak kiko nos tin. Kuantu bia mi ta bisa, nos mester un lugá, nan ta lanta otro kos ku nos un mester. Pakiko lanta kos dòbel? Sinta ku e persona wak kiko boso mester kiko no mester. Sigur. Sa kuantu mucha ta e fona ku no ta kome, tin ku warda te ora e mama yega òf por ta si e haña ku e kome. Bo sa kuantu mucha ta para kanta e kaminda. Ami mes mi ta bisa mi a bai un lugá di un fast food, un mucha hòmber ta para pidi mi kuminda i nada, mi a dun'é. Pero mas lat mi a keda kore su tras pa wak e bou di un palu komo sinku seis di nan. Tin lugá pa nan? Bunito pa bisa si, nos ta traha, nos tin lugá. Kua lugá pa hinka nan? Nan ta sigui bai atras. Ban puntra nan si nan ta bai skol. No, nos no ta bai skol. Kiko ta bin? Mi no ta ni bai riba e problema di salud mental, Janine. Den un Randstad, poko dia aki, riba social media, nos ta keha kritika un hoben ku ta pasa na tur e fast food, e ta sinta bou di ora bo ta bai drive thru. Despues ban di skol, ki banda mes uno no sta? E ta para e ta papia su so. Nos ta puntra si e mucha ei ta bon? Nos ta puntra si e hoben ei ta ok? No, e no ta ok. E tin unda pa bai, e tin hende pa yud'é. Pasobra pon'é den un lugá ta un, pero e sentro mester konta ku un sikiatra, ku sikolog, mester konta ku terapia, mester konta ku hopi hende ku ta welen pa traha na nos fabor di nos muchanan. Atrobe, mi ta buel a bisa, e ta tuma un komunidat, shana. Pero what about E komunidat akinan ku ta nos tur lanta para e bisa awe, ey, nos tur huntu ban forma e lugá aki. Nos no por sigui asina aki, Shani. E problemanan e fo ku tin ku nos muchanan, ku hóbennan ta alarmante. Nos tin un lista. Mi ta koe un distrikto ku ta Oranjestad. No bira bo kara ora bo a kon aki, pasobra mi sa ku hopi hende ta wak i ta keda ketu. E no ta normal. Mi no a bai ni den otro distriktonan ku nos tur ta wak loke Janine ta papiando i nos ta keda ketu. No ta mi problema. Ta su mayornan. Sí, e mayornan. Nos ta bai bek na e núcleo familiar. Papia ke mayor punta nan. Pero e ta nos problema. Pasobra e mucha aki ta un mucha, un hóben ku ta bayendo pèrdí su bida pasobra un hende no ta wòri pa lanta un dede pa yud'é. I Janine ke bende su kurason mes ku ken ku ta. Pa e por duna e muchanan ki di su banda. Pero manera bo a bisa, Janine, bo tin añas y un dise ki bo ta baha cu pension y niun hende no ta trahando na e problema e kern den nos comunidad. Tur cos ta ami, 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 ami. Ban wak ami no. Si bo a solicita pa un trabou, bo ke un trabou haci cu curason. Si bo no ta haci cu curason, no bay. Placa ta bon, bo ta bisti bonita. Pero si bo a bini pa siña, pa bo, pa bo wak un criatura pa ta sufri asina, no haci'e. Ami semper ta bisa nan, pa bo papia cu mi, ban cu mi. Ban ku mi, subi kaya ku mi. Yerba ta weta. E problemanan ku nos tin awor aki aktualmente den nos komunidat te muchanan riba kaya, droga, alkohòl, negligensia. Esakinan ta e sinku puntonan òf tin mas? Ah bo, mi no a bai riba e problema mental ku mi a kaba menshoná, ni e abuso seksual ku tin den nos komunidat. Ainda esakinan ta e puntonan importante? I ta biriendo mas riba dje, pasobra awor aki bo ta haña nan, si ami no por haña bo, bo no ta haña niun hende, Mi ta nek bo. Mi ta echa bo un baina. Ta cuanto mucho muhe no ta worde maltrata. Cuanto mucho muhe ta sconde. Cuanto mucho muhe. Nos tin mas mucho muhe cu mucho homber worde kina riba caya tambe. Y si bo wak nan mes, nan ta usa nan curpa. Cuanto den nan no tin malesa y caya. Cuanto nan no ta bebe. Ki Cuanto di edad nan. nos ta papiando Janine awe? Dieseis pa riba. Si bo haña dos ku ta kuater, diestres ku dieskuater, wanta bo kurason. Nan ta bon bo na skol, despues di skol ata nos atrobe. I e motibonan ta diverso pakiko e kone ki ta tuma. Diferente. Bo tin ku sinta papia ku e muchanan aki, bo ta haña sa e doló. Ora bo haña sa e doló bo ta puntra di bo mes, e koki ta bèrdat? Yori bo ta bisa, ta bèrdat, ta bèrdat. Bo ta haya kasonan ku, por ehèmpel, diferente di e fundashonnan ku ta awe kinan sinta ta yama bo ta bisa bo, Janine hasi intervention? Sí, mi ta haña lugarnan ta, sí, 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 sí mi ta gaña. Mi ta papia ku Jen of Sharina di Sociale Zaken, mi no ta gaña dos or tres or, mi yama nan, nan t'ei. Mi por yama varios hende, nan t'ei pa mi, mi ta yama mi recherchenan pa nan t'ei. Cuanto biaha nan ta bisa mi, Janine, bai wak prome, bai wak, of ta, bo sa kiko tin? Yo di, ami sa kiko mi ta te unda mi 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 lijn ta, mi grens ta, pa mi duna, pa mi no stroba nan, pa nan sigui bai dilanti. Despues mi ta haña nan bek, ora mi bai papia, wak kiko tur mas mi por a saka fe nan, ta awa na wowo mama ku tata of yunan so, nan no ke bai, of nan nan ta prefera muri of nan ta traha un karta. Hopi bia mi ta bisa nan skibi e karta pa mi. Cuanto carta bo ta lesa e carta bo meta wanta bo curason. Si bo lesa e carta bo ta yasa kico nan ta kico nan kier kico nan ki Kico kico mas. mayoria di e muchanan hobennan cu ta cu bo ta Nan kier ta topa feliz. Juist, kico nan kier? Nan kier ta feliz, nan kier tin un cas, nan kier tin un mama, nan kier tin un tata, nan kier ora nan sali no hende no tenta nan. Tin bia nan no por pela, mi a haña un ku nan nan pasobra no por pela, mi a haña un un bia tambe, e mama no ta komprondé, su mayornan no ta komprondé, welanan no ta komprondé, e ta sinti su mes e ta gay, pakiko mester bis'el, e ta hòmber ma traha, tur eseinan nos ta haña riba kaya. I awe nos ke papia di respetá e muchanan nan derecho. Klaro. Kiko ta e mensahe ku bo tin na final, Janine, pa nos komunidat awe ku nos ta selebrando huntu ku Fundashon Respetami? Danki by the way na Fundashon Respetami pa tur e fundashon organisashonnan ku boso nan a invitá awe den boso selebrashon na kaminda pa trese hopi programa pa konsientisá. Pasobra ami ta preferá traha preventivo ku bai traha programa ora e baka hoga. Mi no ta kere den esei, Janine. Ami no mester hasi sensashon. Ami mester nos tur, inkluyendo ami, mano a la obra Pa nos yuda nos muchanan, nos hubentud. Ki ta mensahe bo tin na final? Mi mensahe ta stima nan. So nan ta stima bo, pero nan na nan manera. E manera bo ta papia, drecha bo manera. Mama ku tata nan uni. Tin bia bo ta un mucha ta bisa bo si, esei ta e mama, esei ta mi tata, pero ta bon ku otro hende i ami no tin un tata. So el a bai laga mi mama ku nos. Tin yudansa, busk'é. Si no ta busk'é, ban sinta huntu i nos ta yega na algu. Janine, hopi danki pa Danki na acompaña bo mi semper. awe di Slachtofferhulp na full bo team tambe. E team ta chikito sho no. Y e team ta traha binticuatro shete manera mi a menciona bo. Y cu tur tipo di caso. Y e casonan di menos bunita na Aruba. Esunnan di mas dificil. Esunnan cu bo no kier pensa riba dje, bo ta bisa ami ke ta den zapato di e señora ei? Ami tampoco. Pero realidad awe ke ta bati na porta di nos comunidad, di nos dirigente, Di tur partido, di tur politico, abo cu ta wak e show aki nana, si bo no tin algo pa papia den parlamento, awe mi ta invita boso nan tur papia coski. No ta djawo Janine ta pidiendo pa un centro pa yuda saca muchanan cu no por ta den nan nucleo familiar of muchanan cu ta riba caya of muchanan cu ta worde abusa, neglisha, muchanan cu ta den adiccion, den droga, alcohol, etc. Tur e muchanan aki mester worde saca poni na un centro. E ta bogando pidiendo por fabor e centro ki nan ta bira nan cas, un cas di amor, un cas di rehabilitacion, un cas di formacion pa pone mucha bek den nos comunidad, no loke ta pasando den nos comunidad. Dus awe mi ta invita tur esnan den parlamento, cualkier partido cu bo ta, politico, di tur color, ban uni, ban traha na bienestar, esaki ta nos futuro. Aki rato nos ta bek. loke boso nan a kabi wak esaki ta e crew di Nos Mainta ku ta hasi posible pa boso televidente disfrutá di Nos Mainta. Sigui nos tur djaluna, djarason i tambe djabierna a traves di Telearuba, Canal 13. Si abo ta en buska di trabou, bo ker sa unda tin vakatura, ta importante pa bo wak HR, e vodcast di Human Resources. Bueno, así que tambe poco a poco yegando na e parti final di otro edicion di Nos Mainta, un mainta hopi bunita, hopi informacion, cosnan cu mensahenan cu ta yega cerca nos como adulto pa tene cuenta cu nan, cu e muchanan y adultonan mayor, esunnan hoben, tur mester di nan atencion. Xiomara un tremendo programa, un programa dedica awe na Fundacion Respetami cu ta asina importante na nos comunidad. Claro, nan ta celebra henter e aña aki nan y nos ta compaña nan den 35 aña den nos comunidad. Nos ta manda pabien na cada un di e trahadornan aki nan, na esnan cu a cuminsa, na esnan cu a sigui te awe ta cu nan, na tur esnan cu ta yuda di un of otro manera, pero mas ainda na esnan cu awe ta na e timon y ta haciendo un tremendo trabou. Danki pa awe escoge nos mainta Telaruba pa trece mensahe dilanti di prevencion. Ivan, mi ta kere atrobe preveni ta miho cu lamenta den concientisacion, den papia realidad riba nos isla y con hunto nos por trece solucion. Paso critica semper, tur hende ta cla pa critica, pero ken ta para den rij pa soluciona? Awel ta un di e hendenan awe cu ta trece solucion, ban yuda pa asina aki nos protege, stima y cuida nos muchanan, pasobra nan tin cu take over mañan pa nos, shonnan. Exactamente. Manera cu bo a bisa ta hopi bunita y facil para un banda y critica y punta dede, anto mientras cu abo mes no ta haci nada pa yuda cu e solucion. Den e siguiente lunanan cu ta bin, nos ta traha estrecho den trece hopi informacion dilanti cu Fundacion Respetami. Mi ta gradici na tur e fundacionnan cu ta ta te awe, tur nos invitadonan y danki na abo cu semper ta compaña nos. Riba YouTube bo por wak nos edicion di awe trankilamente cuanto biaha cu bo kier y naturalmente den nos edicion di anochi y si siguiente dia mañan mainta nue bor bek aki na mes na Teleroa. Nos ta desea bo un dushi dia awe. Danki pa acompaña nos. Cualkier pregunta, informacion cu bo mester via di Telearuba, nan ta verwijs bosonan pa ami, Ivan of Allison. Danki pa ta hunto Tur cu cos nos. bon. Cuida curpa y te na e siguiente programa. Sayonara. Tene mi man. Shon respetá mi.